Gumboro disease challenges are changing, and not just the very virulent IBD virus strains, but several variants and reassortments are detected, driving to more and more the subclinical disease is the common form of Gumboro. And the new variants found can vary according to the area and country, with different combinations of virus segments A and B. This subclinical form affects in several aspects the performance, profitability, and increase other diseases challenges for the poultry producer. Added to that, the variant IBD virus spreading in different zones have an earlier colonization of the bursa. As you know, to achieve the proper Gumboro disease protection, it is essential to block the field virus replication in the bursa, and cycle after cycle reach the expected displacement of the field virus by the vaccine strain, and get the Gumboro control. From all experience and high-level knowledge of the Gumboro disease by the SEVA teams in the field, in the lab network and research and development, we bring NextMune a better control of these challenges, and following the innovation based on science and knowledge. NextMune is a new generation of IBD immune complex vaccine with an earlier onset of immunity and faster complete flock coverage. NextMune. Stop the Gumboro cycle earlier than ever. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Faster Than Ever Unlocking the Power of Integrated Solution with Sustainability ค่ะดิฉันสัตวแพทย์หญิงเนตรภาทองยินดีหรือหมอบุ๋มบิ๋มค่ะและดิฉันสัตวแพทย์หญิงสุภัชชาชุสนทัศน์หรือหมอยุ้ยนะคะรับบทเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะค่ะและในวันนี้นะคะทางซีว่าเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะและงานสัมมนาในวันนี้นะคะจะทำให้ทุกท่านสามารถรับมือกับโรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคกัมโบโรนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบค่ะซึ่งโรคทั้ง3ตัวนี้นะยังคงก่อปัญหานะคะแล้วก็เป็นความท้าทายในอุตสาหกรรมสัตว์ปีกของเราใช่ไหมคะพี่ยุ้ยใช่แล้วค่ะและในวันนี้ทางซีว่าได้จัดงานสัมมนาอัปเดตความรู้นี้เพื่อให้ทุกท่านได้มีความพร้อมในการรับมือกับโรคระบาดที่มีความท้าทายมากขึ้นในทุกวันนะคะด้วยการป้องกันอย่างครบวงจรหรือ Integrated Solution ซึ่งจะช่วยครอบคลุมปัญหาและป้องกันโรคอย่างยั่งยืนได้ยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเรียนเชิญคุณตามเหงียนกรรมการผู้จัดการบริษัทซีว่า Animal Health ประเทศไทยจำกัดขึ้นมากล่าวเปิดงานค่ะ Please join me in welcoming Mr. Tam Nguyen. Thank you. สวัสดีครับทุกคน Good afternoon Professor Thavisak Good afternoon Professor Matthias Good afternoon Dr. Saskin Dr. Marco from Global Poultry Directors and the entire distinguished guests today. So my name is Tam. I'm the country manager of Seva Animal Health Thailand. It will be great for me today to welcome all of you for attending a seminar with the theme Faster Than Ever. Unlocking the power, integrated solution with sustainability. So you all know that the poultry industry globally is changing every day, right? Especially facing a lot of disease outbreak nowadays. So the challenge for us is how we can come up with the best solution to help the farmer, the producer, to overcome all the challenge around the global. So Thailand market is our key market in globally also. So the challenge for us is a commitment from Seva. We never stop prevention, to grow the scientific value solution for the entire world. So with this, Seva ongoing commitment to bring the best scientific advancement to the entire Thailand poultry industry. So today, allow us to introduce for you the new IBD solution named NextMune to the entire Thailand poultry industry. So allow me to look at the introduction for this. Let's see. 1, 2, 3.
ความท้าทายด้านสุขภาพสัตว์ปีกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วซีว่าโซลูชันคือพลังปกป้องที่ก้าวทันทุกการเปลี่ยนแปลงความเร็วเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอหากไร้การควบคุมและการควบคุมจะไม่สมบูรณ์หากปราศจากการป้องกันแบบครบวงจรหรือ Integrated Solutions เร็วกว่าแรงกว่าเฉียบกว่าในทุกการป้องกันด้วยซีว่า Integrated Solutions ป้องกันโรคอย่างครอบคลุมเริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่โรงฟักพบกับอีกระดับของการป้องกันโรคกัมโบโรหยุดวงจรการระบาดของโรคกัมโบโรอย่างยั่งยืนและรวดเร็วกว่าที่เคย Next Moon The Next Level of IBD Protection ยกระดับการป้องกันโรคกัมโบโรอย่างรวดเร็วและมั่นใจในทุกการป้องกัน Next Moon Faster than ever ขอเสียงให้ผลิตภัณฑ์ Next Moon หน่อยค่ะ Next mood. Thank you. Thank you very much Mr. จำในระหว่างนี้นะคะบน QR บนโต๊ะของท่านจะมี QR code ให้สแกนเพื่อส่งคำถามที่สงสัยในงานนี้ค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายของรายการเราจะตอบคำถามในช่วง Q&A นะคะค่ะแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะคะที่จะพาทุกท่านค่ะไปพบกับวิธีป้องกันโรคกัมโบโรอย่างรวดเร็วและยั่งยืนกว่าที่เคยค่ะขอเรียนเชิญดร. Marco Lopez Siwa Corporate Marketing Director ขึ้นบรรยายในหัวข้อ Next Moon Faster than ever for IBD Protection. Please welcome Dr. Marco on the stage. Thank you. Good afternoon for all of you. I'm really proud to be here today and launch and start this new product, but not just a product, but I believe it's going to bring a very nice solution for all the challenges we have in the field. We're going to talk a little bit about why Siva developed this new product, why we decided to invest in a new solution for you to control better the Bumboro disease. And once again, as Dr. Tan said, Thailand is very, very, very important country for Siva. Of course, you are one of the most important players in the poultry production. And if that introduce this new solution for your market is something very special. So I would like to share it with all of you. Okay, so during this next half an hour, what I would like to share with you, a few points, and as I said, why Next Moon? Why we need to bring a new solution? We really need a new way to control Bumboro, so I'm going to tell you why, okay? And of course, I believe you're going to be curious as well to understand what is Next Moon? What's the difference between Next Moon and the solutions that we already have in the market? What are the key benefits? So what are going to bring as a benefit for the broiler, for you as a customer? And of course, showing to you what we call real-world evidence. So it's not just a concept, but something really in the field. It's a vaccine that we already vaccinated in this last 1.5 years, close to 3 billion broilers. So after these 3 billion broilers, we could get not just the proofs, what we saw in the development phase, but as really good arguments and really good demonstration what are going to be the benefits for you. And I would like to start with this image that for me show or summary a lot what we talk about control Bumboro disease. I believe that most of you know this game. This is what
this Jenga, that's these pieces of wood, okay? And Bumboro for me is represent a lot Bumboro. Why? If you remember how we play it, you are going to remember that if we start to remove these pieces of wood from here, from the base, even if you have a very solid base up, what's going to happen if this tower are going to fall down, right? Because the base is not strong enough, because the base is not solid enough. So we can put how much you want on top. If the base is not solid, it's going to go down. And Bumboro is like the base as well. Bumboro is part or one of the disease that is not well controlled are going to affect the base, the solid roots, the bases of the broiler, the bird. Once you don't have it under control, we are going to have all the immune system and the health of this broiler not well balanced, not solid. So then the bird are going to be much more susceptible to other disease, are not going to perform as you want, okay? That's why what we're aiming here is to do a solidification of this base, to have a very solid base, and after that, of course, the bird can grow, the bird can perform, and can have the protection against other disease. Connect to that, there is some points from the epidemiology point of view that we need to consider. Bumboro disease nowadays is not the same disease or don't have the same behavior as we had some years ago. There is several publications here, just a few examples, okay? I can list almost 100 publications talking about it. Bumboro moved all around the world, with just few exceptions, really, really few exceptions, but moved all around the world from a clinical disease, if outbreaks, if very hemorrhagic bursas, and something that was very clear and easy to do diagnosis in the field, to something subclinical. What it means subclinical? You are not going to see, in most of the cases, hemorrhagic bursas, you don't see really outbreaks, you don't see high mortality, we don't see everything that in the past was very connected with disease. It still exists, yes, but the majority of the cases not in this anymore. And one of the main reasons for that is that the virus, and that's from the research that we do and the sampling we do around the world, the virus that we are isolating in the moment from the poultry houses are not the classical A3B1 VV-IBDV, the very virulent one, okay? We have several recombinations with the VP1, the segment A, and the VP segment B, and the VP2, the segment A, that in these combinations and these new reassortments or variants that we can say, bring a new behavior of the strains. So we see much more subclinical, and in several cases we have the perception that disease is not present, but is taking part of the performance. And one other characteristic of these strains that they are able to colonize much earlier. They can enter in the bursa, do the replication, colonize much earlier, in the earlier age that we are used to see a few years ago. And if you have an earlier challenge, what you need to do? Earlier protection. Okay? And that's one of the main reasons that we decided to develop, we decided to go for this new solution, to have earlier protection as well. You're going to see in the benefits and the real-world evidence that I'm going to share with you today, the real value of that. And as part of what I was talking, that each of the segments of the virus, they have a different characteristics, or they have a different, they contribute in a different way. Okay, so not just the VP2 are important with all the tropism and virulence, but the VP1 as well, if they do the determination of the pathogenicity. So that's why when you change the VP1, you can have different pathogenicity, and it can mislead a little bit if you try to use the same interpretation you have in the past to have now. Another important aspect that you need to consider, and for Bumboro is key when you want to control the disease,
is to remember that Bumboro is a resident disease. What it means if I have a resident disease? It means that whatever type of production we have, whatever is the type of protection you do, we're always going to have virus in the house. Every single poultry house in the world, there is a population of IBD, of Bumboro virus. So what are we need to think on the control process? We need to be able to, through the control, especially through the vaccination, select what kind of virus is colonizing, is living in the poultry house. So if I want to control what the population I have in the house, I need to control what kind of virus is replicating in the bird. Once I can drive the replication of the virus in the bird, these viruses are going to be shedded to the environment, and this way I'm going to be able to have the control of the population in the poultry house as well. Okay, that's a very important point, and is a point of even to differentiate a type of strategy of control that we are going to have Bumboro different from, for example, respiratory disease. When I talk about respiratory disease, they are not resident disease as we have for Bumboro. So the strategy that you consider for one for another are going to be a little bit different. Okay, aiming, of course, in both cases, the control. And in this dissemination and the virus circulating, of course, the bursa is always the main target of the virus and is going to be the main focus of our control, the monitoring that we're going to do in the bird. But the Bumboro virus is not just colonizing and replicating in the bursa. They can replicate in several different organs, lymphoid tissues or no lymphoid tissue. You're going to see here several different organs that we can detect in different loads, but we can detect this virus in all these organs. To exemplify it, there is two different studies that we conducted in Civo showing that. One that was conducted in China with the Chinese variant, the A2DB1, and another one that we conducted in France, the A3B1, showing that in different aids we can detect the Bumboro virus, in this case a field virus, in different organs. Okay, so if we allow this field virus to be present in the field, we allow them to replicate in the bird. It's not just the bursa affected, but several different immune organs, or even not immune organs, that are going to be affected. And that's what one part of the explanation why we can have all these subclinical effects. So again, bursa is the main target. The tropism of the virus is mainly for the bursa, but we have the colonization in other organs. But we still can use the bursa for the monitoring. And of course, if you have all of this, it's more than proven that you have all the subclinical are going to have impact on the performance. Okay, so have impact on the performance. What you want to avoid is exactly to have this replication of the field strains. Okay, we talk about the impact, or talk about what kind of virus we have in the field. So we need to discuss now what's our main objective. If you have earlier strains in the field, and it can impact in several different ways the bird health, what we need to do is to be able to control, especially in the bursa, that's the main target, is the main organ, the replication as earlier and as uniform as possible. Okay, so we say block the bursa earlier and more uniform as possible. Earlier you do that, of course, after the migration of the B cells, but earlier you do that, more you going to avoid the replication of the seed strains that are going to damage the bird. Okay? So, understanding all of this, and is coming from the experience of SIVA, that in the last 15 years,
we protected around the different IBD vaccines that we have in our range. We protected 270 billion birds around the world. Okay, so I'm not saying this number to be arrogant or to be something. Of course, we are really proud of that. I think it's a very good contribution of SIVA for the poultry industry around the world. But just to tell you that all these birds protected gave to us the possibility to understand better the challenge, to understand better what the needs of the poultry industry, to understand better what we need to control and how we need to control. So with all this experience, we were able to develop what we are launching today, that's Next Moon. And understanding all this, that we bring this concept of speed of this, because yes, we understood that if the current challenge we have in the field, we need to be fast. We cannot wait to the field strain. If all these new variants that you have in the field, we cannot wait for this virus arrive and colonize the bursa, colonize the different organs on the bird before the vaccine is trained. Okay? So this concept of speed and as early as possible, earlier than ever that we're talking, is absolutely essential to control the current boom-board disease. And what's Next Moon? How we are going to achieve it? So we have Next Moon, so is a vaccine developed for what we call meat-type birds. Okay, so we're talking about broilers or broiler breeders. We already have, I'm not going to show examples today, but we have examples as well that Next Moon already being used in breeders, so it gives a very good uniformity for the titles. But of course, for the broilers, that the majority of the population. Okay, so we are using the Winterfield 2512 strain. Why are you using this Winterfield 25 strain? Because it's the most known strain that we have in the poultry industry, the one that we use it for many, many years for Transmoon. So we are keeping the same type of strain, but we developed a completely new balance, a new formulation. And do this new formulation, do this new balance we are bringing, do this new way of production for this vaccine, that you are going to see all the effects, this vaccine be earlier replication compared to what we had in Transmoon in the past. Okay, so what I can tell you that we are continuing with this immune complex concept. That's what we believe and what we have proves that's going to be the best solution to control IBD. But Next Moon is an evolution of that, bringing all this knowledge that we have from billions and billions of birds vaccinated, all this research, all this monitoring that we have around the world. We understood in our R&D, in our research development department, that would be essential on this new way to achieve this earlier protection. And we have several proofs of that. As I said, we have billions of broilers already vaccinated with this vaccine in different countries that demonstrate that's true. And exactly what I was saying, that we are going to anticipate with Next Moon a few days, okay, are going to have an earlier onset of immunity, and you're going to have a faster flock coverage. So all these benefits that I'm going to disclose with you, I'm going to describe to you, is related to anticipation of protection. Every single day that we can anticipate this protection, of course in a safe way, are going to be beneficial to the bird. And it's exactly what we are seeing in the field. What kind of challenge I should use this product? Any kind of challenge. We unfortunately don't have time today to show to you all the trials, that all the field experience we have around the world, but it's very clear for us, even if you have a low challenge, or if you have a very high challenge, have this earlier protection, this early replication, this early blockage of the bursa, are going to bring benefits to this bird, are going to bring a better protection and a better even performance
for this bird. That's in the end of the day what's important for us. Okay, we use a lot of examples about variants because what's popping up in different parts of the world. But if you have a very virulent challenge, yes, the solution is useful as well, is going to protect the same way. Okay, so whatever the challenge, I'm very confident, based on everything we saw around the world already, that next moon is going to bring a very good benefit for you. So here I would like to do a comparison in one trial based on what I was saying that shows to us a lot of this concept, what you are talking about, blocking the bursa and how it can be beneficial. We conducted some trials here. I'm going to show to you a trial that we conducted with A3, but we have the same for A2, we have the same for A4, we have some different strains that we're testing, but I believe for Thailand, the A3 are going to be more useful. That's a little bit closer to the challenge you have. So we have the monitoring 4 days post-challenge. The next slide I'm going to show very similar results, 11 days post-challenge. So we do the vaccination of the birds, okay, in this first group with next moon, here, the second group with the HVT and the IBD vaccine, and of course we have a not vaccinated group as control. We do the vaccination, 28 days, we do the challenge, and 4 days and 11 days post-challenge, so 32 and 39 days, we do the analysis of the quantity of virus we have in these different organs, okay? To check if we were really able to block this challenge that we are doing. And what we can see that, not just in the bursa, but in the spleen and the thymus as well, next moon was able to do a completely block of the replication of the challenge. So the infection was totally blocked. So here we are talking about CT value, okay? So higher is the number of CT value. So when you show here 36, it means that's negative, so CT value is inverted. So higher is the number, lower is the virus. So we can see that for next moon, in the 3 organs, we were able to block. And in the control group and the other type of vaccine group, you can see with some variability, but you see a very strong virus replication. So the challenge was there, and next moon was able to block it. Very similar results you are going to see 11 days post-challenge, okay? And I would like to call the attention that when you don't have, for example, you have for this group, the HVT and the IBD vaccines, you are going to have a variation of results. That's what sometimes we see, that we can have some clinical protection, but these birds that are here are still replicating the challenge virus, are going to be the birds that are keep the challenge in the field. Okay, even if you have just half of the birds replicating it, the challenge is still there. So you never cool down the challenge. When you have, as next moon are doing, the totally blockage of this replication, you can cool down the challenge and you're going to have a much better situation in the next cycles. Another question that can come, can I use next moon with, for example, vector moon ND, an HVT ND vaccine, or another HVT we have around the world, influenza, we have different other HVT vaccines, but usually it's used with vector moon ND. Yes, it's totally compatible. Here is just a summary, okay? Just a few graphs to show to you that we mixed next moon with HVT vaccines with Newcastle, with influenza, even Marek, even in the Bumbolo part, you see no interference when they are used together in even the same bag. Okay, you put both in the same bag, you just do just one shot. So as expected, totally compatible. There is absolutely no concern about that. So what's going to be the benefits if we have this control that I'm talking about? First, we're going to have a better disease control. Whatever the challenge, if the variant is very virulent, whatever the challenge, I'm going to have the better disease control. That's the main objective of any vaccine. Okay? If I'm vaccinating, the first thing I want
is to have a good disease control. Another benefit that we are checking is what we call simplification of the vaccination program. What it means, we see more and more companies doing one vaccine in the hatchery and a boost in the field because there is afraid of the challenge or they see some need. Our recommendation with Next Moon is to go to the hatchery. If you do a good job in the hatchery, if you have a good coverage in the hatchery, we don't need to do any other boost in the field. Why? Because the bursa, there is one characteristic. Once you have the colonization and replication of the vaccine or any kind of virus in the bursa, it's blocked for the others. So you don't need to vaccinate the bird more than once. If you can block since the beginning this bursa, it's done, the bird's protected, okay? So we can simplify, we can avoid several of these field revaccination that are being done. And of course, if you have all this control, you're going to have the prevention of the subclinical or in subclinical, and if you have prevention of something that's damaging the birds, affecting the birds, you're going to have an improvement of performance. Then I come to some field results to demonstrate and to share with you. Again, we have much more examples than that, but if I'm going to show all of them for you, I'm going to spend a few hours here. So I'm going to summarize in a few examples that are going to be very illustrative for you. Okay? For that, we always have two types of protocols. We have one that we call kinetic protocol, that we do several collections along the cycle to show and to demonstrate when the vaccine is taken. Okay? It's nothing that we do in a routine every single company because it's a lot of sampling, but we have some examples of that. So here, for example, we have several, more than one collection. In one example, in Lebanon, I don't know if you use it, the challenge in Lebanon. Lebanon is a place with a very high challenge, especially VV-ABDV. In Lebanon, if you don't do a good job in protection, you have high mortality, okay? Or it's protected or you're going to have problems. And what we could see that since the cycle 1, we had a very good protection, starting 21 days, completing 28, but what we see along the cycles, that we start to have an anticipation. So in the second one, let me see if I manage this pointer. Cycle 2, 21 days, we increased it from 7 to 21, and you can see in cycle 3, 100% already in the cycle 1. Why I'm showing this example for you? Because better you go for more cycles, where it starts to change the field population of the virus, and in this process, we can even have anticipation cycle after cycle of the protection. It's good because we are removing the challenge from the field, okay? Or what we call displacement process. But it's a process. Bumboro is always a process. If you have a very high challenge in the beginning, there is no magical tool that you do something and immediately it removes everything. Bumboro is something that you need to monitor, you need to control, you need to always have a continuous process. Another example from some companies in Ukraine, you can see that we already have 100% of the protection at 21 days, and once you have the protection, it keeps all the cycle, all the life of the bird. And we have another one that we call displacement protocol, that usually what we conducted more with the customers to show exactly the movement to having a challenge in the field with some field strains, to a completely control with the vaccine strain, okay? First example that I'm going to share is coming from Peru. It was a company that was using conventional drinking water vaccines for many years. They decided to go to the hatchery. In the first moment, they decided to compare Next Moon plus Vector Moon ND against HVT and the IBD vaccine. It's very interesting because it was a company that we do what we call pre-sampling, and we found 100% of the birds with field challenge in the bursa. A very early challenge, you're going to see, starting at 14 days of age. So it was a very hard initial because the challenge was very strong. And what we can see during the process, so here the control group using the HVT vaccines, you can see keeping the field strain colonization,
okay? And when we go to the next moon cycle after cycle, what you can see is a decrease of the challenge. So as I said, Bumboro is a process. So we started for 100% of the field infection, cycle 180, cycle 240, cycle 320, and after that, we were able to clean the environment. So it's a process that we need always to understand and to respect, okay? And of course, if you have all of that, here we can see the difference on performance, okay? That's what the customer shared with us. You can see as cycle after cycle, you have a better control of the disease, you have a direct impact on the performance as well. You are removing what is damaging the bird. If you're removing this, you allow the birds to grow better. It's not something that vaccine is not a growth promoter. It's nothing that you put a vaccine and you make the bird grow. No, the vaccine prevent a disease, protect against a disease. As you remove this damage, you allow the bird to perform their potential. Okay? As we see here, as we are removing the challenge, we can collect it as a benefit. Another example that we started from a very tough situation as well. See in the beginning, a lot of field strain, and it took a few cycles in Indonesia to move from out of control to a total control. So once again, in Indonesia, they have a strong challenge as well. So just to let you know that, yes, the vaccine can do, sometimes we do in one cycle, sometimes it takes more cycles, but we need to understand it's a process. And it means that after it's controlled, you need to continue the strategy. It's not because control that we give up and we stop to do that. Okay? And once again, controlling it, we have a very strong difference on performance. If you translate this performance, sorry, we don't have it here. If you translate this performance, you're going to see the economical difference is very high. One last example I'm going to show to you is one example coming from my home country, that's Brazil. We conduct a trial with 25 million broilers, more than 1,400 flocks. So very significant when you go to the statistical point of view to see the difference, okay? And we compare 3 different vaccination programs. One hot strain, all 3 in the hatchery, one hot strain, another immune complex, and next one. So it was a long 1-year evaluation, so with some different programs. We monitor, of course, as we are talking about colonization of bursa, we are monitoring, and we can see here, I would like to call the attention, of course, we have all the, okay, it's not working, but as you can see, the bursas are very healthy. That's something that we are receiving more and more the feedback from the customer. The bursas is natural that they're going to have the replication of the virus, but they're still very healthy. And when you compare, again, I would like to highlight that we're talking about 25 million broilers comparison. So when we find all this difference on performance, you can see much better performance on transmoon group, on next moon group, sorry, on next moon group. You have a strong statistic analysis on it. So it's not by lucky. We can be lucky one flock against one flock, but when put 1,400 flocks, you really have an interpretation of that, okay? And we can see a very strong benefit on next moon performance. But I would like to call the attention for a few points, okay? On the mortality, and really all I'm talking about prevent subclinical. Female mortality is not just lower, but much more uniform. Why? Because we're protecting all the birds. So you don't have this peak of mortality that the other 2 have. When you go to feed conversion, the same, not just lower feed conversion, but more uniform. When you go, that's called my attention very strongly. Medication cost, less than half of the medication cost on next moon group. It means that the birds are more healthy. Why are they more healthy? Because they don't have subclinical. If you remove the subclinical, you have the need to do less medication. Okay, so for me, it's directly correlated to flock health. And of course, if you do the economical comparison, you're going to see a very clear advance to the next moon group. Okay, why? Because it's performing better. To close, as I said, we have more than 3 billion broilers already vaccinated with this vaccine.
we see in different countries, comparing with different vaccination programs, comparing different situations, always a good economical benefit when you control better Bumboro. So Next Moon is really bringing, it's not just a new tool, but bringing new benefits, very positive economic impact for these customers. Okay, and to close, a few take-home messages to conclude my presentation. First, Bumboro is still challenging the flocks, is still challenging the poultry production, not in a clinical way anymore, but a more subclinical way. But you need to understand it's an earlier challenge. If you have an earlier challenge, what you need to do is an earlier protection. If you have an earlier protection and safety protection, and it's going to impact, it's going to be essential for your performance, the performance of the flocks. And what we see from the examples here, and we have much more than that, much more examples, showing that Next Moon is really a tool that are going to help you, are going to contribute for this better protection of disease, and of course, a better protection, a better performance of the flocks. With that, I would like to thank your attention. Thank you, Dr. Marco, for your presentation. ค่ะก็จะขออนุญาตสรุปเนื้อหาในพาร์ทของดร. Marco นะคะสำหรับเนื้อหาของดร. Marco วันนี้มีทั้งหมด 4 หัวข้อค่ะ 1. ทำไมจึงต้องเป็น Next Moon ค่ะ 2. Next Moon คืออะไร 3. ประโยชน์ที่จะได้รับจากการใช้ Next Moon และ 4. Real World Evidence หรือข้อมูลจากการใช้จริงค่ะโอเคค่ะก็เริ่มต้นจากหัวข้อที่1นะคะทำไมจึงต้องเป็น Next Moon นะคะแล้วก็ทำไมซีว่าจึงพัฒนาวัคซีน Next Moon ขึ้นมาค่ะเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโรคกัมโบโรมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะจากอดีตที่เราพบอาการทางคลินิกอย่างชัดเจนมีอัตราการตายได้ถึง 30% ค่ะในขณะที่ปัจจุบันเราอาจจะพบการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการมีอัตราการตายเพียง 0.5% แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการผลิตได้ค่ะค่ะจากการติดตามการตรวจพบไวรัส IBD ทั่วโลกนะคะเราพบการระบาดของไวรัส IBD อย่างหลากหลายเนื่องจากไวรัส IBD ประกอบไปด้วย2 เซกเมนต์ค่ะเซกเมนต์ A ที่มี VP2 และเซกเมนต์ B ที่มี VP1 นะคะเซกเมนต์ A หรือ VP2 เป็นตำแหน่งที่ระบบภูมิคุ้มกันจะจดจำได้บนผิวของไวรัสค่ะโดยที่ในไทยนะคะเรามักพบเป็นจีนุกรุ๊ป A3 ค่ะส่วนเซกเมนต์ B จะเกี่ยวกับความสามารถในการก่อโรคซึ่งเมื่อเซกเมนต์ B หรือ VP1 เปลี่ยนแปลงไปนะคะความรุนแรงของโรคก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมปัจจุบันนี้เราจึงไม่พบการแสดงอาการของโรคมากนักค่ะค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับโรคกัมโบโรคือ IBD ไวรัสค่ะเป็นไวรัสที่คงทนมากในสิ่งแวดล้อมดังนั้นจุดประสงค์ของการควบคุมโรคกัมโบโรจึงไม่ใช่การทำให้กัมโบโรหายไปจากโรงเรือนหรือจากสิ่งแวดล้อมค่ะแต่เป็นการควบคุมชนิดของไวรัสที่เราจะพบภายในฟาร์มการที่เราจะควบคุมชนิดของไวรัสที่เราจะพบภายในฟาร์มได้ก็คือการใช้วัคซีนเชื้อเป็นในรูปแบบอิมมูนคอมเพล็กซ์ค่ะเนื่องจากไวรัสวัคซีนสามารถจำลองตัวเองเพิ่มจำนวนและแพร่กระจายยึดครองสภาพแวดล้อมทดแทนเชื้อก่อโรคในพื้นที่ได้ค่ะการดำเนินแบบนี้ไปรุ่นต่อรุ่นนะคะก็จะเป็นการควบคุมกัมโบโรได้อย่างยั่งยืนค่ะค่ะนอกจากอวัยวะเป้าหมายนะคะซึ่งก็คือต่อมเบอร์ซ่าแล้วนะคะไวรัส IBD ยังมีอวัยวะเป้าหมายอื่นอีกค่ะโดยยกตัวอย่างจากการสำรวจ IBD ไวรัส2สเตรนจาก2ประเทศนะคะก็คือ A2D-B1 ที่พบในประเทศจีนค่ะแล้วก็ A3B1 ที่พบในประเทศฝรั่งเศสค่ะดังตารางนี้ค่ะจะเห็นว่ามีการตรวจพบไวรัสตั้งแต่อายุ22จนถึง35วันนะคะและพบที่อวัยวะที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็ไม่ได้พบได้เพียงแต่ต่อมเบอร์ซ่าเท่านั้นค่ะดังนั้นการติดเชื้อ IBD อาจจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะอื่นเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันค่ะและกระทบต่อสุขภาพและประสิทธิภาพการผลิตได้ด้วยค่ะแล้วก็ยังมีการศึกษาเกี่ยวกับการติดเชื้อกัมโบโรแบบไม่แสดงอาการทางคลินิกแต่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการผลิตตัวอย่างดังที่โชว์ในสไลด์นี้นะคะ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต่อมเบอร์ซ่าก็ยังเป็นอวัยวะเป้าหมายค่ะที่เราจะต้องให้ความสำคัญเพราะถ้าปกป้องต่อมเบอร์ซ่าได้ฟิวไวรัสก็จะไม่สามารถจำลองตัวและแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นได้ค่ะเพราะเมื่อคำนึงถึงผลกระทบจากการติดเชื้อกัมโบโรทั้งแบบแสดงอาการและไม่แสดงอาการล้วนกระทบต่อประสิทธิภาพการผลิตหลายด้านค่ะทั้ง FCR ที่สูงขึ้นอัตราการตายสูงขึ้นน้ำหนักตัวลดลงนะคะดังนั้นจุดมุ่งหมายของการป้องกันโรคกัมโบโรค่ะจึงต้องปกป้องต่อมเบอร์ซ่าซึ่งเป็นอวัยวะเป้าหมายให้เร็วยิ่งขึ้นและมีความสม่ำเสมอให้ได้มากที่สุดค่ะจากประสบการณ์กว่า 15 ปีไก่กว่า 270,000 ล้านตัวที่ได้รับการป้องกันโรคกัมโบโรจากวัคซีนของซีว่านะคะทำให้เรามีประสบการณ์และข้อมูลจากการติดตามโรคกัมโบโรค่ะเราจึงได้พัฒนา Next Moon ขึ้นมาค่ะดังนั้นนะคะ Next Moon คืออะไร Next Moon คือวัคซีน IBD Immune Complexเจเนอเรชันใหม่ที่ซีว่าพัฒนาขึ้นมาค่ะแล้วทำไมจึงบอกว่า Next Moon faster than ever นะคะเนื่องจากตัวไวรัสวัคซีนค่ะยังคงเป็นสเตรน Winterfield 2512ที่เรารู้จักกันดีนะคะซึ่งสามารถแพร่กระจายได้ดีในต่อมเบอร์ซ่าค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยสูงค่ะแต่ว่าตัว Next Moon เนี่ยมีสูตรใหม่นะคะอัตราส่วนระหว่างไวรัสวัคซีนและแอนติบอดีใหม่ค่ะซึ่งจะเหมาะสำหรับใช้ทั้งในไก่เนื้อและไก่พ่อแม่พันธุ์นะคะและอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้วัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้ดีมากคือเทคโนโลยีในการรักษาสภาพค่ะด้วยวิธีการบรรจุแบบโฟรเซนนะคะดังนั้นนะคะประโยชน์จากการใช้ Next Moon คือไก่จะได้รับการป้องกันโรคอย่างรวดเร็วครอบคลุมและมีความสม่ำเสมอทั้งฝูงค่ะนอกจากนี้ Next Moon ยังสามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของโรคมากหรือน้อยหรือจะพบฟิวไวรัสสเตรนใดก็ตามค่ะก็ตัวอย่างการทดลองป้อนเชื้อพิษหรือว่า challenge เชื้อนะคะในกลุ่ม A3 ค่ะเปรียบเทียบกับวัคซีน HVT ND IBD ค่ะพบว่าทั้งที่4วันและ11วันหลัง challenge ค่ะในกลุ่มของวัคซีน HVT ND IBD ค่ะตรวจพบเชื้อที่ใช้ challenge ค่ะทั้งจาก3อวัยวะค่ะคือต่อมเบอร์ซ่าม้ามและต่อมไทมัสค่ะในขณะที่กลุ่มของ Next Moon ไม่พบเชื้อที่ใช้ challenge ค่ะจากการทดลองนี้แสดงว่า Next Moon สามารถปกป้องต่อมเบอร์ซ่าจากการ replicate ของเชื้อไวรัสที่ challenge ได้ค่ะนอกจากนี้นะคะ Next Moon ยังมีผลการทดลองยืนยันว่าสามารถใช้ได้กับวัคซีน Vector HVT ND ค่ะดังนั้นนะคะประโยชน์ที่จะได้รับจากการใช้ Next Moon มีดังนี้ค่ะการควบคุมโรคกัมโบโรที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น VVIBD หรือ Variant IBD ค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือทำให้การทำวัคซีนง่ายขึ้นไม่ต้องทำวัคซีนซ้ำที่ฟาร์มค่ะและสามารถป้องกันการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการที่จะกระทบต่อประสิทธิภาพการผลิตได้ค่ะหัวข้อสุดท้ายของคุณมาโคนะคะก็คือ real world evidence หรือข้อมูลจากการใช้จริงค่ะเป็นประสบการณ์ใช้จากประเทศยูเครนนะคะเมื่อทำวัคซีน Next Moon ที่โรงฟักค่ะสามารถตรวจพบวัคซีนสเตรนได้ที่ต่อมเบอร์ซ่าตั้งแต่อายุ21วันค่ะอันนี้เป็นประสบการณ์จากประเทศอินโดนีเซียค่ะการทำวัคซีน Next Moon เพียง1เข็มจากโรงฟักนะคะสามารถทดแทนเชื้อฟิลสเตรนที่รุนแรงได้ 100% และมีผลการเลี้ยงที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับโปรแกรมวัคซีนเดิมค่ะต่อไปเป็นการประเมินประสิทธิภาพการผลิตจากกลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่นะคะในไก่เนื้อ25ล้านตัวค่ะหรือกว่า 1,424 ฟลอกจากประเทศบราซิลค่ะเปรียบเทียบระหว่าง Next Moon กับวัคซีนฮอสเตรนที่ทำที่โรงฝากและวัคซีนอิมมูนคอมเพล็กซ์อื่นค่ะกลุ่มที่ให้ Next Moon ค่ะมีประสิทธิภาพการผลิตดีกว่าทั้ง FCR ADG อัตราการตายและสามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะได้ด้วยค่ะโดยเมื่อเปรียบเทียบทางเศรษฐกิจนะคะพบว่ากลุ่มที่ใช้ Next Moon มีกำไรมากกว่า 6.3 บาทต่อไก่1ตัวเมื่อเทียบกับวัคซีนฮอสเตรนค่ะและ2 บาทต่อตัวเมื่อเทียบกับวัคซีนอิมมูนคอมเพล็กซ์อื่นค่ะโดยสรุปสำหรับพาร์ทของดร. มาโคนะคะโรคกัมโบโรยังคงเป็นโรคที่ท้าทายค่ะเรายังคงพบสเตรนใหม่ๆอยู่ที่สามารถติดเชื้อได้เร็วขึ้นค่ะการปกป้องอย่างรวดเร็วและปลอดภัยนะคะเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้มีประสิทธิภาพการผลิตที่ดีค่ะและ Next Moon สามารถป้องกันและปรับปรุงการประสิทธิภาพการผลิตได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปิ่นมากค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประสิทธิภาพของวัคซีน Next Moon ค่ะ
และในลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ทวีศักดิ์ส่งเสริม อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและมากประสบการณ์ ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ท่านจะมาบรรยายในหัวข้อ Better IBD Protection with Immune Complex ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้อาจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ทวีศักดิ์ส่งเสริมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, welcome to my talk in Thai, but in some specific or important point, I will talk in English for you. Yeah. To be honest, that I afraid of the light. Really, it make me cry. So I was sorry for the administration. I cannot stay in here or on the stage. My eye is cannot stand for the high intensity of the light. Sorry for that. Yeah. What I want to say is just to show you the results of a trial. Yeah. It's just that. แต่ว่าขอพูดเป็นภาษาไทยเพราะว่าเราจะได้คุยกันได้ง่ายๆนะฮะตอนแรกก็คือจะรู้จักอันนี้ดร.มาโก้เขาคุยเรียบร้อยแล้วนะฮะความเป็นจริงที่เกิดขึ้นของเราก็คือว่าเราทำวัคซีนในพ่อแม่พันธุ์ โทษครับเราทำวัคซีนในพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเพื่อหวังว่าให้ภูมิคุ้มกันจากแม่เนี่ยไปโปรเทคลูกนะฮะเพราะตัวแม่เนี่ยแก่เกินไปที่จะเป็นโรคนี้แล้วเบอร์ซ่าก็ไม่อยู่แล้วถ้าแม่ยังมีเบอร์ซ่าอยู่นี้เรื่องใหญ่นะถ้าแม่พันธุ์มีเบอร์ซ่าอยู่นี้เรื่องใหญ่นะนางไม่ให้ลูกหรอกเพราะนางเป็นมะเร็งโอเคนะเข้าใจนะลิวโคซิสนะทีนี้การถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกจะน้อยมากเพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยทำให้ลูกอ่อนตายนะครับประเด็นที่สำคัญก็คือทุกวันนี้เนี่ยเราเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับโดยไข่ SPF แล้วก็เอาเชื้อใส่เข้าไปแล้วตัวก็จะแดงแล้วก็บดตัวอ่อนแล้วกรองนะครับเราไม่ได้ทำด้วยวิธีอื่นเลยหรือใช้ specific cell อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะว่าตัวอ่อนจะตายซะก่อนแต่ความเป็นจริงเนี่ยภูมิคุ้มกันจากแม่เนี่ยโปรเทคลูกอ่อนอยู่แล้วให้สามารถ develop embryo จนทั้งออกมาเป็นลูกเจี๊ยบได้คืออยากจะบอกว่าตรงเนี้ยต้องทำความสะอาดผมอยากแชร์ประสบการณ์ในฟิลเลยนะเป็นฟิลเอ็กซ์เพรียนเลยว่าเมื่อไรก็ตามที่มีโรคกัมโบโรอยู่เนี่ยถ้าไม่ใช่ระบาดเป็นครั้งแรกของฟาร์มนั้นเนี่ยเป็นครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการล้างล้าวเนี่ยมาเป็นอันดับ1แต่ถ้าเป็นครั้งแรกที่มีการระบาดในฟาร์มหรือในล้าวเนี่ยจะถามเลยว่าทำวัคซีนดีหรือเปล่าคือนี้ไม่ใช่กวนนะครับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ก็คือว่ามาทานอลแอนติบอดีที่ปรากฏอยู่ในวันเดโอชิกเนี่ยในฝูงเนี่ยบางฝูงเนี่ยมันก็ยูนิฟอร์มบางฝูงก็ไม่ยูนิฟอร์มซึ่งถ้าในสมัยก่อนนี่เราต้องวัดก่อนใช่ไหมครับแล้วดูว่าภูมิจากแม่หมดเมื่อไหร่แล้วก็จะละลายวัคซีนซึ่งบางทีก็เหลื่อมล้ำกันมากปรากฏว่ามีเทคโนโลยีเป็นอิมมูนคอมเพล็กซ์ก็คืออย่างเช่น Next Moon ที่เขาพูดวันนี้แล้วก็มีเวกเตอร์วัคซีนซึ่งก็จะมาแก้ปัญหาเรื่อง non uniformity of maternal antibody ในวันเดโอชิกนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจในเบื้องต้นว่ามันต้องมีจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องเข้าใจนี่ต้องการจะชี้เห็นว่าเบอร์ซ่าปกติมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะลูกไก่ก็ซึมๆอย่างเงี้ยนะถ้าสมมุติว่านะอันนี้ก็เป็นที่รู้กันแล้วเพราะว่าดร.มาโก้ได้พูดไปแล้วบ้านเรามีทุกสเตรนเลยนะครับในฟิลเนี่ยข้อมูลบอกว่าเวลานี้จะเจอวาเรียนไหมก็ไม่ชัดนะครับคือจริงๆเราก็มีพวกสายพันธุ์รุนแรงอยู่อะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะมีเพเปอร์ของอาจารย์ทวชชัยโพเหืองแล้วก็อาจารย์สุศรีวาจันหนูจากคณะสัตวแพทย์ขอนแก่นเนี่ยทำไว้มันก็
มันก็ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นวาเลียนนะแต่เราเข้าใจว่าวันหนึ่งเราจะเจอการที่เราไม่มีเนี่ยการที่เราไม่เจอเนี่ยไม่ใช่ไม่มีการที่เราไม่เจอเนี่ยไม่ใช่ไม่มีแต่เราไม่เจอเท่านั้นเองก็ยังไม่เจอนะครับถ้าเจอเราจะบอกนะคราวนี้เขาพูดมาเรียบร้อยแล้วก็ VP2 นี่สำคัญแต่ว่าตัวไอ้พวกเนี้ยนะครับนี่ก็พูดแล้วดร.มันก็พูดไปแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะแยกว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเนี่ยเราต้องซีเควนซ์ทั้ง2เซกเมนต์เลยทั้ง A และ B โดยเฉพาะ A ที่เป็น VP2 แล้วก็ VP1 เนี่ยเซกเมนต์ B นะแล้วถึงจะมาได้บอกว่าไอ้ที่เขาบอกเป็น A2 B2 อะไร A2 B3 เนี่ย A นะคือเซกเมนต์ที่1ก็ VP2 เป็นหลักแล้วก็ B ก็คือ VP1 เขาจะดูกันเพราะว่ามันมีแสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เฉพาะ VP2 แล้วนะที่มีความสำคัญต่อในเรื่องของการเกิดโรคใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราแค่อันเดียวแล้วบอกเราตัดสินเลยว่า VP2 เป็นแบบนี้แล้วการก่อโรคจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่เสมอไปนี่เป็นเหตุผลสำหรับกัมโบโรก็ใช้ genetic sequencing นะครับที่จะแยกนะแล้วเดี๋ยวคอยดูนะอันนี้จะกลายเป็น benefit เป็น advantage ของ immune complex วัคซีนที่เหนือไปกว่าเวกเตอร์วัคซีนเดี๋ยวจะชี้ให้ดูแต่ไม่ได้เชียร์ใครอันเนี้ยที่ขอนแก่นทำนะฮะเนี่ยที่ขอนแก่นแล้วก็ตีพิมพ์ไปแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วก็ยังให้เห็นว่ามันก็ยังก็โอเคอ่ะเนี่ยนะฮะเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเห็นอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีไทยแลนด์อยู่เนี่ยก็จะเป็น B3 อันนี้ก็เป็น A3 อยู่แต่เราก็จะมี A1 ด้วยนะครับมี A1 ด้วยแล้วก็มี B ตัวเดียวก็จะเป็น B3 ว่าเป็น VP1 นั้น VP2 เนี่ยซึ่งเป็นอันดับเนี่ยก็จะอยู่ในมีทั้ง A3 A1 A ก็คือ segment A นะฮะ segment A แล้วก็ B ก็คือ segment B นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยเวลาเขาจะแยกเชื้อว่าเป็นสายพันธุ์แล้วเขาจะดูซีเควนซ์ทั้ง2อันก็เป็นเรื่องของเซตไพรเมอร์แล้วก็ซีเควนซ์ไปนะครับก็มันมีหลายอย่างที่คนทำเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันมีวาไรตี้มากเยอะแยะเลยทั่วโลกอ่ะทำเอาอย่างนี้ง่ายๆก็คือว่าถ้ายิ่งเราทำเนี่ยในทุกประเทศยิ่งทำทุกแอเรียที่มีการเลี้ยงไก่แล้วมีโรคนี้เนี่ยก็จะยิ่งเจอหลากหลายมากไม่จบไม่สิ้นเลยนะฮะก็อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าทุกคนต้องไม่ลืมนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น GP หรือ PS เนี่ยหรือแม้แต่ตัวที่เป็นตัวที่ GP/PS อาจจะสูงขึ้นไปเนี่ยเขามีโปรแกรมวัคซีนในไก่พันธุ์ในไก่พ่อแม่พันธุ์คือทั้ง GP และ PS เนี่ยเขาทำวัคซีนเพื่อผลประโยชน์ใน maternal antibody เนี่ยที่จะโปรเทคลูกก็แสดงว่ายังมีความจำเป็นอยู่นะถามว่าถ้ามีวัคซีนดีขนาดนี้นี่ไม่ได้ว่าใครนะนี่เป็นการที่สุดถ้ามีวัคซีนดีขนาดนี้ทำไมยังต้องให้วัคซีนในพ่อแม่พันธุ์อยู่นี่พูดตรงๆเข้าใจใช่ไหมครับเก่งจริงไม่ใช้วัคซีนในพ่อแม่พันธุ์สิกล้าไหมล่ะอ่ะใครกล้าที่จะไม่ใช้วัคซีนในพ่อแม่พันธุ์ we talking about the are you there to omit vaccination in PS and GP no nobody เก่งจริงไม่ทำวัคซีนในพ่อแม่พันธุ์สิแล้วจะเข้าใจว่าความชิบหายคืออะไรจริงๆก็คือต้องบอกเลยว่าผู้กับซีว่าตรงๆว่าคุณไม่ทำวัคซีนในพ่อแม่พันธุ์ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์หรือว่าจะเป็นอิมมูนคอมเพล็กซ์ระยะเวลาที่เรารอภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นจากวัคซีนเป็นแกปที่ร้ายกาจมากช่วงเวลาที่รอจากวัคซีน
ไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์หรือว่าจะเป็นอิมมูนคอมเพล็กซ์เนี่ยมันเป็นแกปถ้าไม่มีมาทานอลแอนติบอดีคอยโปรเทคไว้คุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกไก่ถูกติดเชื้อตั้งแต่วันแรกๆเบอร์ซ่าอะโทฟีเลยนะให้เวลาครึ่งนาทีคิดถ้าไม่ทำวัคซีนในพ่อแม่พันธุ์นะแล้วรอวัคซีนอะไรก็ได้ที่จะขึ้นมาเนี่ยคุณคิดว่าคุณกล้าหาญพอไหมที่จะรองรับการติดเชื้อใน early period อะที่จะทำให้เกิดเบอร์ซ่าอะโทฟีอะซีว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเพราะอาจารย์กำลังจะพูดให้เห็นว่าต้องอยู่บนความจริงเพราะว่าความจริงก็คือไม่มีบริษัทไหนหรอกที่จะไม่ทำวัคซีนในพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ไม่มีใครกล้าหรอกที่จะปฏิเสธว่ามาทานอลแอนติบอดีเนี่ยจะยูนิฟอร์มหรือไม่ยูนิฟอร์มในวันเดโอชิกคุณรู้ไหมยิ่งในไก่เนื้อเนี่ยดีนะที่พูดเป็นภาษาไทยถ้าภาษาอังกฤษก็จะไม่พูดแบบนี้นะคุณรู้ได้ยังไงว่าวันเดโอชิกโดยเฉพาะบอยเลอร์เนี่ยไม่ยำลูกไก่อะถ้าลูกไก่แพงอะก็อีแค่ลูกไก่อะไซส์ไม่เท่ากันนะแล้วมาจากต่างฝูงพ่อแม่พันธุ์นะคุณรู้ได้ยังไงว่ามาทานอลแอนติบอดีมันยูนิฟอร์มแต่ว่าตัววัคซีนทั้งสองอย่างเนี่ยเขาทำมาเพื่อแก้ปัญหานี้ไง non uniformity of maternal antibody นึกออกไหมครับเอาไปไกลๆเลยนะโอ้นี่ผมจะเปรียบเทียบกับอะไรดีเบอร์ซ่าเนี่ยมันเหมือนผลส้มนะไอ้กลีบของเบอร์ซ่าเนี่ยคือกลีบของส้มนะเนี่ยแล้วคุณเห็นไหมเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นช่องว่างนะเนี่ยพวกอิมมูนมันจะอยู่ตรงนี้แหละพวกแอนติบอดีจะอยู่ตรงนี้แหละถ้ามาทานอลมันอยู่นะแล้วขณะเดียวกันก็เป็นบริเวณที่มีการที่จะติดเชื้อหรือว่า replication ได้เอารูปภาพนี้มาให้ดูเนี่ยให้เห็นว่าตรงหลืบของแต่ละกลีบเนี่ยสำคัญมากเพราะตรงเนี้ยที่เห็นเป็นน้ำใสๆเนี่ยอาจจะเป็นแอนติบอดีหรืออาจจะเป็นที่อยู่ของเชื้อก็ได้นะนี่ค่อยๆตามกันนะครับคือผมต้องบอกตรงๆว่ามันยากและมันไม่ง่ายที่จะวินิจฉัย IBD หรือกัมโมโรในปัจจุบัน It is it's rather difficult to diagnose IBD at nowadays because they don't show the clinical sign. Maybe it's subclinical sign and followed by secondary infection by the bacteria. In Thailand, it's very difficult. The only thing that you have to prove is really from the field virus or from the vaccine, and it's a lot of money. But Siwa can pay, I think. ซีว่าลำบากแล้วนะที่มาเชิญผมมาพูดเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวมีข้อดีครับไม่ต้องกลัวให้ดูเนี่ยคือผมอยากจะจากบอกเล่าตามประสบการณ์นะเชื่อไหมว่าการวินิจฉัยโรค IBD หรือกัมโบโรเนี่ยบางทีเกี่ยวข้องกับวิธีการฆ่าไก่ด้วยนะทุกคนงงใช่ไหมปกติเราฆ่าไก่โดย cervical dislocation หรือไม่ก็อัดอากาศเข้าสมองหรืออัดแอลกอฮอล์เข้าสมองใช่ไหมครับซึ่งเป็นวิธีที่พวกช่างมันเถอะคือเราไม่ทำเราไม่อยากทำด้วยวิธีแบบนั้นแม้กระทั่งด้วยใช้แก๊สเนี่ยเพราะเรารู้ว่าเวลามันเป็นโรคนี้มันไม่ได้เป็นกัมโมโรอย่างเดียวมันมักจะมีโรคทางเดินหายใจด้วยโดยด้วยมือของเราที่หักคอเนี่ยเราทำให้เกิดรอยแดงที่เทรเคียแล้วเราก็บอกว่ามันมีเทรคีไอติสแล้วก็สงสัย IB บ้างละตรงนี้บ้าไปแล้วทำให้เกิดความยากขึ้นไปอีกเราจะเลยพูด to sleep โดยใช้ยาแล้วก็บีบเอาเลือดออกทีนี้ถ้าเราใช้ cervical dislocation เนี่ย
ก่อนจะตายไก่มันดิ้นมากแล้วก็มี muscular hemorrhage ใช่ไหมเลือดออกในกล้ามเนื้อแล้วบังเอิญเมื่อ10 กว่าวันที่แล้วเราให้วัคซีนละลายน้ำกับกัมโบโลซึ่งมันรีสปอนดีก็เลยเป็นเหมือนมีถุงเหมือนกับมีเยิ้มๆนิดหน่อยคือเป็นคล้ายๆวุ้นนิดหน่อยเอาละสิใครไม่รู้เรื่องนี้บอกเลยอ๋อนี่ไง IBD กัมโบโลง่ายไปหรือเปล่าในการวินิจฉัยโรคแบบนี้เพราะคุณเห็นว่าเลือดออกจากกล้ามเนื้อซึ่งเป็นคลาสสิคอลโอเคฮิสโซแพทอาจจะเห็นว่ามีระดับดีกรีของเอดิมาอินเฟอร์ฟอลิคูล่าเอดิมาเลยอันนั้นมันใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงก็ต้องพิจารณาทิ้งแล้วก็เอ็นอัพไปต้องไปดูอีกว่าไอ้ที่เจอเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อจากวัคซีนหรือฟิลก็ต้องรู้อีกว่าวัคซีนที่ใช้เป็นสมมุติเป็นวินเทอร์ฟิล2512หรือเป็นอะไรก็เปรียบเทียบกับอีกงานเยอะไหมแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเลยนี่พูดจากประสบการณ์นะเดี๋ยวจะมียิ่งมากกว่านี้คนที่สำหรับคนที่กำลังจะทำการทดลอง IBD ผมมีข้อเตือนอยู่2 ข้อจำให้ดีแล้วกันอันนี้ก็ให้ดูเฉยๆสวยๆอันนี้เป็น minor lesion นะที่ผมบอกไงบอกว่าถ้าเราหักคอไก่แล้วเกิดกล้ามเนื้อเลือดออกแล้วเห็นเบอร์ซ่าบวมนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเพิ่งทำวัคซีนไปเมื่อประมาณ10 วัน14 วันคุณ justify ว่าเป็น IBD เลยหรือเปล่าเฮ้ยคุณพลาดแล้วนะแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเจอแบบนี้ใครจะรู้ว่าไอ้ทางซ้ายมืออาจจะเป็น ND ก็ได้ใช่เปล่าเราต้องดูอันอื่นประกอบตลอดเวลาอันนี้เนี่ยเป็นเคสที่เกิดขึ้นล่าสุดคือไม่ใช่ปีนี้นะนี่คือคลาสสิคอลเลยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเรายังมี very virulent IBD strain in Thailand เรามีทุกอย่างเลยเราเนี่ยทันสมัยมากใครมีอะไรเราก็มีนะฮะทีนี้อันนี้อ่านเองได้นะอ่านเลยอันนี้มันเป็นอะไรอะเป็นเบสิกอะทุกคนรู้อยู่แล้วต้องการคำอธิบายไหมไม่ต้องนะไปเรื่อยๆอ่ะคุณจะเล่าให้ฟังในอดีตเนี่ยบางคนเอาน้ำตาลทรายให้กินน่ะแล้วบอกดีขึ้นแต่น้ำตาลทรายก็ต้องการย่อยไหมเพราะมันเป็นไดแซคคาไรด์ไม่ใช่กลูโคสนะที่เป็นโมโนแซคคาไรด์แล้วเสร็จแล้วก็สมัยก่อนมันเป็นvery virulent ใช่ไหมก็จะเกิด secondary bacterial infection เยอะ E. coli อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแต่วันนี้เห็นไม่ชัดแล้วก็ถามว่าเป็นเพราะเป็นวาเลียนหรือเปล่าเชื่อไหมในไก่บ้านยังมีไตเตอร์ต่อ IBD เลยมันแปลว่าอะไรนี่คือข้อมูลที่ไม่รู้ใช่ไหมว่าไก่บ้านน่ะไก่หลังบ้านเดอะbackyard also have the antibody titers for IBD. What does that mean? Backyard chicken never ever vaccinated with any IBD vaccine, but they have antibody titer in their body. What does it mean? What does it mean? หมายความว่าเขาได้รับเชื้อจากธรรมชาติใช่ไหมใช่ป่ะแปลว่าอะไรแปลว่าการคงอยู่ของเชื้อมันมีอยู่ซึ่งเรื่องนี้มันจะนำไปสู่ว่าเฮ้ยถ้าเขามีแบบนี้ก็ดีแล้วนี่เขาโปรเทคตัวเขาได้เพราะว่าถ้าเขาไม่มีแอนติบอดีเลยแล้วอยู่ๆมีเวดี้ไวรูเลนสเตรนเข้าไปอ่ะคุณนึกถึงสึนามินะเข้าใจป่ะถ้ามันไม่มีภูมิเลยเป็นนาอีฟเลยเนี่ยแล้วโดนเชื้อแรงๆเข้าไปสึนามิเลยนะถ้าไก่บ้านไก่หลังบ้านแบ็กยาร์ดชิคเก้นเนี่ยเห็น IBD ชัดเจนรอยโรคชัดเจนแบบนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าความหายนะเกิดขึ้นแล้วแต่ทุกวันนี้มันก็เห็นไม่ชัดแต่ว่าเห็นน้อยเนี่ยผมยังเห็นว่าตัววัคซีนเชื้อเป็นที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยที่มันเฉดออกไปจากการทำวัคซีนเนี่ย
มันมีผลดีนะ คือไปโปรเทคไก่ด้วย ถึงแม้ว่าจะแสดงอาการของโรคไม่ชัดเจน เพราะว่าวัคซีนต่อให้เป็น intermediate plus หรือว่าจะเป็นไอ้พวกอะไรก็แต่พวกเนี้ย Winterfield 2512เนี่ยมันถูก attenuate ในเรื่องคือทำให้อ่อนกำลังลง เพราะนั้นเราก็จะไม่เห็นการป่วย เพราะว่าเราไม่ทำวัคซีนในไก่หลังบ้านอยู่แล้ว แต่มันมีไตเตอร์แปลว่าอะไรอ่ะอันนี้ก็ว่าไปแต่อันนี้ต้องพูดที่ต้องพูดอันนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบการทดลองให้ดูเขาเองเขาก็ไม่ยอมพูดว่าอิมมูนคอมเพล็กซ์มันมีลักษณะพิเศษยังไงใครรู้มั่ง3 คนนี้ห้ามพูดนะห้ามอธิบายนะคนอื่นรู้ไหมว่าอิมมูนคอมเพล็กซ์เนี่ยวัคซีนมันเป็นยังไงอิมมูนคอมเพล็กซ์มันก็ชัดเจนว่าคือแอนติบอดีจับอยู่กับแอนติเจนโดยแอนติเจนเป็นตัววัคซีนใช่ไหมครับแล้วเอาแอนติบอดีไปจับแต่ตัวแอนติบอดีที่ไปจับเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนตัวแอนติบอดีธรรมดาทั่วไปนะขามันหักข้างหนึ่งถ้าไม่ทำให้ขาหักเรารู้ใช่ไหมว่าเบสิกอิมมูโนโลจีก็คือว่าเมื่อแอนติเจนเจอกับแอนติบอดีเกิดเป็นคอมเพล็กซ์ใช่ไหมครับจะตามมาด้วยอะไรครับ complement system complement lysis ถ้า complement lysis ไม่ success ตามด้วย opsonization และ phagocytosis แสดงให้เห็นว่าแอนติบอดีที่ไปเกาะอยู่กับตัววัคซีนนั้นไม่ได้กระตุ้น complement system เลยขาหักไปข้างหนึ่งเขาเจตนาและจงใจสมมุติว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะโดนเลยครับระบบ opsonization หรือ complement lysis ของร่างกายไก่เนี่ยใช่ไหมครับจัดการวัคซีนก็ถูกทำลายหมดเลยแต่ว่าตัวแอนติบอดีที่ปรากฏที่เกาะอยู่เนี่ยมันมีเวลาครึ่งชีวิตมันเวลาที่หมดไปสมมุติว่าแอนติบอดีที่เกาะอยู่กับวัคซีนเนี่ยหลุดไปหมดก่อนแต่มาทานอลแอนติบอดียังอยู่มาทานอลแอนติบอดีทำไมครับไปจับและทำลายด้วย complement system หรือ opsonization และ phagocytosis ก็จบเหตุเลยนะถ้าตัววัคซีนไม่เหลือเพียงพอแต่ในทางตรงข้ามถ้าแม่มาทานอลแอนติบอดีหมดก่อนแล้วตัววัคซีนก็แอนติบอดีที่เกาะอยู่กับตัววัคซีนนั้นทำไมครับมันก็หมดตามมาวัคซีนก็เหลืออยู่เต็มที่ก็ปรากฏก็ไปแอคคิพายอยู่ที่เบอร์ซ่าไงนี่คือข้อดีของตัวอิมมูนคอมเพล็กซ์วัคซีนว่าสามารถที่จะให้ในวันเดโอชิกคือที่แฮตเชอรี่ได้แล้วบางคนก็ไปให้ในไข่ฟักด้วยซ้ำเนี่ยเพราะว่ามาทานอลแอนติบอดีทำอะไรมันไม่ได้ก็เหมือนเวกเตอร์เหมือนกันแต่คนละประเด็นเดี๋ยวจะเห็นว่าถึงความแตกต่างนึกออกไหมครับคือแอนติบอดีมาเจอกันมันไม่จับกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเป็นชนิดเดียวกันแต่แอนติบอดีที่ไปเกาะอยู่กับตัววัคซีนเนี่ยมันเป็นแอนติบอดีที่แปลกประหลาดคือถูกตัดขาในส่วนที่ไม่ถูกกระตุ้น complement system ไม่ทำให้เกิด complement lysis ไม่เกิดทำให้ opsonization และตามมาด้วย phagocytosis แต่รอให้แม่หมดแล้วพอมันก็หลุดออกมาเหมือนกันเนี่ยตัววัคซีนก็เป็นอิสระก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เลยแต่ถ้าแอนติบอดีที่เกาะอยู่กับตัววัคซีนหมดก่อนหลุดออกมาก่อนแล้วมาทานอลแอนติบอดียังอยู่เนี่ยตัววัคซีนถูกทำลายนะถูกจับนะนึกออกไหมครับว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่พูดเรื่องนี้กันหรอกทำไมเขาไม่พูดเขาก็เห็นว่าเราคงไม่รู้บ้างจริงๆเราต้องรู้นะเราต้องรู้เท่าทันนะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมาทานอลแอนติบอดีไปจับกับตัววัคซีนเนี่ยมันจะกระตุ้น complement system ตามมาด้วย complement lysis คือเซลล์ระเบิดเลยตัวระเบิดแล้วอะไรครับถ้า complement system ทำงานไม่สำเร็จมันจะทำให้เกิด opsonization และตามมาด้วย phagocytosis เพราะฉะนั้นทำไมครับวัคซีนก็ถูกทำลายหมดเลยนึกออกไหมครับตามทันนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเซตไงว่าใครขึ้นก่อนกันถ้าแม่หมดก่อนและไอ้ตัวนี้หมดมันก็กระตุ้นได้ทันทีนึกออกไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เขาก็อธิบายแล้วนะอธิบายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าเราไม่มีเชื้อที่เป็นวัคซีนหลงเหลืออยู่ในพื้นที่เลยเนี่ยเราอาจจะเกิดสึนามิได้ความเป็นจริงก็คือว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเมื่อไรก็ตามที่เราใช้วัคซีนเชื้อเป็นแหมกัมโบโรมันก็มีเชื้อเป็นเป็นส่วนใหญ่นะตัววัคซีนที่ให้ไปเนี่ยมันจะเพิ่มจำนวนได้เล็กน้อยประมาณหนึ่งแล้วก็เช็ดออกมาสู่สิ่งแวดล้อมตัววัคซีนเหล่านี้ก็จะกระจายในสิ่งแวดล้อมในไก่ทั่วไปก็ได้รับหรือในโรงเรือนที่แต่เดิมแต่มันเป็นวัคซีนเนื่องจากมันเป็นตัววัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ทำลายอวัยวะอะไรมันไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรก็เป็นข้อดีอันนึงคือเหมือนกับ prime immunity ในฝูงใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าจริงๆพูดตรงนี้เนี่ยก็ไม่เคยเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงในประเทศนะหมายความว่าถ้าเราไม่มีวัคซีนสเตรนที่หลงเหลืออยู่ในพื้นที่เลยเนี่ยแล้วมันก็สะอาดหมดเลยเนี่ยเวลาที่เชื้อรุนแรงเข้ามาปุ๊บตายไม่เหลือเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมเราไปเจอในไก่อื่นที่เราไม่ได้ใช้วัคซีนให้สักหน่อยแล้วมีแอนติบอดีแล้วเราก็รู้ว่าบางทีเนี่ยเราก็แยกว่าแอนติบอดีเนี้ยมันเกิดจากอะไรซึ่งก็ค่อนข้างยากอยู่นะยกเว้นว่าจะต้องตรวจพิเศษก็คือต้องลงทุนอีกนะฮะทีนี้ because we are going to compare efficacy test between vector vaccine and immune complex vaccine for the IBD it's better to understand them about the vector and immune complex that I already talked to them but there is some benefit from immune complex vaccine I will tell them เพราะถ้าเราใช้ vector vaccine เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เราจะเอายีนของ IBD เนี่ยเห็นไหมฮะสีเหลืองเนี่ยมาใส่ลง HHVT แล้วเสร็จแล้วก็เป็นไฮบริดแล้วก็จะเห็นเลยว่าตัว VP2 ซึ่งเป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วของตัวเฮอร์ปีตรงนี้ก็ปรากฏตรงนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกว่าmaternal antibody ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอันนี้มันเป็นเกาหลีนึกออกไหมไอ้ตัวนี้มันเป็นเกาหลีมันไม่ได้ตัวจริงๆของมันก็ทำอะไรไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ไปเบอร์ซ่านะเพราะมันไม่ใช่กัมโบโรไวรัสมันเป็นเกาหลีคือไปทำหน้าทำอะไรที่เกาหลีมาเข้าใจใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวมันน่ะเพราะฉะนั้นพอไม่ใช่ตัวมันปุ๊บเนี่ยมันจะไปเบอร์ซ่าเนี่ยจะยากละส่วนใหญ่มันก็จะไปที่สปรีนเพราะว่ามันเป็นที่ชอบของมันแหละเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้สามารถที่จะกระตุ้นอิมมูนิตี้ต่อ VP2 ได้ในขณะที่maternal antibody ก็ยังมีอยู่เนี่ยพวกซีว่าฟังแล้วก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจอาจารย์พูดอะไรเนี่ยจะมาบูลลี่วัคซีน next moon ของหนูหรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวพิจารณาให้ดีเราก็บอกอันนี้รู้อยู่แล้วนะอันนี้สำคัญนี่ตัวยาสำคัญเดี๋ยวนี้ไอ้เนี่ยโซดาไฟโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าด่างคลีโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์มันไม่ได้เป็นผงแล้วเดี๋ยวนี้เขาจัดเป็นรูปน้ำแล้วมีแล้วสบายนะเพราะว่าถ้าเป็นผงสมัยก่อนเนี่ยพอเราผสมน้ำปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนมันก็โคโรซีฟกับผิวหนังตาเรานะเดี๋ยวนี้มันเป็นเขาทำมาเรียบร้อยแล้วมีหลายบริษัทขายนะใช้ง่ายที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือด่างคลีเนี่ยมันไม่ได้ฆ่ากัมโบโรอย่างเดียวมันฆ่าตัวอื่นที่เป็น non-enveloped virus ด้วย The advantage of the sodium hydroxide is not only killing the IBD but also another non-enveloped virus like a CAV adenovirus astrovirus so the choice of disinfectant for control IBD you have to think about that it should be broad spectrum for all the non-enveloped virus CAV
gyrovirus, circovirus, IBS, inclusion body hepatitis caused by the adenovirus, astrovirus from the nephritis virus, even the reoviruses. Because we are going to test the efficacy test of the next moon, we have to determine LD50 or in the SPF chicken, and the virus is isolated from the field and belong to the very IBD virus. We study the genetic sequencing segment A and B, and it's concluded belong to very IBD virus, and we will use in our experiment. อันนี้ก็เป็นการเราใช้ตัวที่ไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็ใส่เชื้อไปก็5 วันก็เห็นผลแล้วก็สงสารอยู่นะแต่ว่ามันก็ต้องทำไหมคราวนี้มาดูงานของเราจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่างานที่ทำเนี่ยเราไม่สามารถทำที่คณะเราได้โดยตรงเลยมีเพื่อนๆน้องๆเนี่ยอยู่ในทีมเขาบอกเป็นแอเรีย905อะไรนะ095แอเรีย95เหตุผลก็คือน้องๆเนี่ยกำลังทำทดลองเรื่องบิดอยู่แล้วเอาตัวนี้ไปทำร่วมกับเขาเนี่ยตายเลยเข้าใจไหมครับเราโชคดีว่ากัมโมโรไม่ติดคนอันนี้ต้องบอกตรงๆครับใครมาถามเนี่ยถ้าไปทำในห้องเรียนทดลองของน้องๆที่กำลังทำบิดอยู่เนี่ยน้องจะคือเป็นพี่ที่เลวมากอะถ้าทำแบบนั้นอะเราต้องเลือกทำในสิ่งที่และตรงนั้นต้องไม่มีไก่ด้วยนะทีนี้ผมอยากจะแชร์กับทุกคน It is very important to note that whenever any person want to test the efficacy state of IBD vaccine from any companies, whenever you have to collect the sample, especially for the bursa of pharmacist, you have to keep in your mind that one bursa, one forceps, one sister. Do not pull the sample. Do not use the same sister or forceps. If you have to kill the chicken and take the bursa, 60 birds, you must have 60 pair of forceps and sister. Never use together. เพราะว่างานทดลองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไงรู้ไหมเอาให้วัคซีนไปแล้ววัคซีนจะไปอยู่เบอร์ซ่าตรงไหนเมื่อเวลาเท่าไหร่จะไปอยู่ทรงสปีนเมื่อไหร่แล้วถ้าเราทำคอนทามิเนตในภายในกลุ่มหรือต่างกลุ่มนี่คือสิ่งที่ทุกคนไม่คิดแล้วก็จะขอเตือนว่าใครก็ตามที่จะไปทำการทดลองเรื่องเบอร์ซ่าเนี่ยIBD ทำการทดลองไก่กี่ตัวให้มีฟอร์เซปและกรรไกรเท่ากับจำนวนตัวไก่ที่จะผ่าถ้ามี4 กลุ่มสมมติมี4 กลุ่มละ20 ตัวหรือ15 ตัวคุณต้องมี4 โต๊ะนะที่จะเปิดซ่าไก่ไม่ใช่มีโต๊ะเดียวแล้วคุณก็ทำมันอยู่นั่นแหละมันก็คอนทามิเนตหมดเรื่องเหล่านี้ถ้าไม่ทำเองแล้วไม่เห็นผลจะไม่เข้าใจแต่นี่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ผมควรจะต้องพูดเพราะในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีคนในห้องนี้ไปทำการทดลองว่า IBD วัคซีนอย่าลืมนะ one bird one sister one forceps one table the same group นะ
ไม่ใช่ user group ไม่ง่ายนะผมจะบอกให้เวลาทำต้องวางแผนเลย in case ที่บอกว่าจะ contaminate คุณต้องเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ไว้ 1-2% เลยที่สำหรับจะ clean up และ disinfect บน table แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่เพราะเราจะมี4 โต๊ะพอดีแล้วก่อนที่เราจะเปิดผ่าไก่เนี่ยเราจะทำความสะอาดด้วยเชื้อตรงนี้ก่อนยาฆ่าเชื้อตัวนี้ก่อนแล้วกรรไกรที่จะเปิดซากครั้งแรกนะโอเคเซมกรุ๊ปเนี่ยใช้กรรไกรเปิดซากกรรไกรตัดกระดูกนะก็อาจจะคอนทามิเนตระหว่างตัวได้ใช่ไหมเราก็ไม่เปิดหมดจะเปิดเฉพาะตรงช่องท้องส่วนท้ายแล้วก็ควักเบอร์ซ่ามาแต่ตอนควักเนี่ยฟอร์เซปกับกรรไกรเนี่ยของใครของมันนะยิ่งตอนไปชั่งน้ำหนักเบอร์ซ่าต้องจำให้ได้ว่าของใครของมันเพราะนั้นต้องทำทีละตัวอย่าไปทำพร้อมกันเพราะจะคอนทามิเนตเพราะเราต้องวัดน้ำหนักตัวใช่ไหมพอวัดน้ำหนักตัวเสร็จปุ๊บเราต้องติดขาเลยว่าเบอร์อะไรแล้วเสร็จแล้วพอติดขาเบอร์อะไรเป็นน้ำหนักตัวเสร็จแล้วไอ้ตัวเบอร์ซ่าตัวนั้นน่ะกรรไกรชุดนั้นน่ะก็ยังใช้อยู่ของนั้นไม่ใช่ไปใช้กับตัวอื่นนะอย่าทำเลยกลุ่มหนึ่งจะใช้เวลาชั่วโมงกว่าจะเสร็จมี4 กลุ่มก็เกือบ5 ชั่วโมงไม่ต้องกินข้าวหรอกให้เริ่มทำใน7 โมงเช้ากว่าแค่10 กลุ่มละ15 ตัวเนี่ยกว่าจะเสร็จก็เที่ยงกว่าแล้วเรื่องถุงมือนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะที่สำคัญที่สุดในการศึกษาในครั้งนี้นะครับเขาก็ต้องไปเลี้ยงไก่ใช่ไหมแล้วเขาก็ทำวัคซีนแต่ละชนิดผมต้องไม่รู้เลยว่ากลุ่มไหนทำอะไรผมจะบอกเขาว่าไม่ต้องมาบอกอาจารย์ว่ากลุ่มไหนทำอะไรเพราะถ้าหมอมาบอกอาจารย์รู้ผลแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากทำต่อแล้วเชื่อไหมกว่าจะรู้ว่าผลเป็นยังกว่าจะรู้ว่ากลุ่มไหนเนี่ยใช้วัคซีนทดลองอะไรเนี่ยมารู้ตอนที่หลังจากอ่านฮิสโตแพทสกอร์ลิ่งเรียบร้อยแล้วเขาถึงบอกความจริงว่าเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มของเขาและนี่คือหลักการเลยว่าถ้าเรารับงานในการที่ทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนเนี่ยเราซึ่งเป็นคนที่รับงานเนี่ยต้องไม่รู้เลยนะว่ากลุ่มไหนทำอะไรเรารู้ไม่ได้เพราะถ้าเรารู้เราก็เริ่มไบแอสแล้วก็ไม่อยากทำต่อแล้วนี่คืออันหนึ่งนะคราวนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดในเรื่องนี้เพราะว่าเราเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักแล้วมาทำเรโชว่าไก่ตัวนี้น้ำหนักเท่านี้เบอร์ซ่าหนักกี่กรัมแล้วก็มาเป็นเรโชกันใช่ไหมคุณรู้ไหมมันก็อาจจะได้แต่ว่าไก่ของคุณเนี่ยมีทั้งตัวเมียตัวผู้ถูกไหมไก่ของคุณเนี่ยไม่ยูนิฟอร์มตั้งแต่แรกมีแตกไซส์ตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรโชไงอาจารย์มันไม่ใช่นะเพราะหลังจากที่คุณทำวัคซีนไปเนี่ยรีแอคชั่นจากวัคซีนเบอร์ซ่ามันก็จะใหญ่เพราะอิมมูนเรสปอนไม่ใช่การทำลายหรือแล้วจากชาเลนจ์แล้วทำพวกที่ไม่มีภูมิเนี่ยมันจะฝ่อลงเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะขอเตือนว่าถ้าใครจะทำการทดลองแบบเนี้ยวันเดย์โอชิกคุณต้องยูนิฟอร์มในเรื่องของน้ำหนักก่อนหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ฟรีต้องน้อยกว่า 10%ถ้า 10% ขึ้นไปอย่าทำการทดลองในวัคซีนตัวนี้เพราะมันผิดตั้งแต่ทีแรกแล้วไบแอดตั้งแต่ทีแรกแล้วโอเคนะครับอันนี้ครับเราก็ทำตามนี้เรามาดูผลกันนะก็สกอร์เป็นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะก็ให้ไปปรากฏว่าการแสดงอาการป่วยเนี่ยตรงที่เป็นคอนโทรลเนี่ยมันป่วยอยู่แล้วล่ะเนี่ยแต่ของอันอื่นเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร
อันนี้ดูก็ไม่แตกต่างใช่ไหมถ้าดูด้วยตาเนี่ยผมจะบอกไว้เลย It is very important to note that whenever you perform the efficacy test for the IBD vaccine, if you look only the cause region of bursa of pharmacies after challenge, it will be dangerous. You have to take histopathology and scoring all the time because the cause region may be, you cannot differentiate the severity of the infection after challenge by your naked eye. Better to look under microscope and scoring by the histopathology, and you will see that. แล้วในที่สุดเราก็พบว่ามันเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นเลยว่า next moon เขาดีกว่า ทีนี้มีบางคนถามว่าอาจารย์เข้าข้างเขาสิเพราะว่าอาจารย์มาวันนี้อาจารย์มาพูดให้สีว่าอาจารย์ก็เข้าข้างเขาสิทุกคนก็เขาใช่สิอาจารย์พรีเซนต์ของสีว่าอยู่อาจารย์ก็ต้องช่วยสีว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปคุยไปให้บริษัทอื่นไม่ใช่นะคือผมบอกตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าคุณถามเขาเลยว่าผมจะไม่รู้เลยจนกระทั่งผลเนี่ยเสร็จหมดแล้วเพราะผมรู้ไม่ได้ผมไม่ควรจะรู้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนที่เขาทำวัคซีนเนี่ยตอนที่นั่นน่ะไม่มีวันรู้เลยว่ากลุ่มไหนคืออะไรแล้วไม่อยากรู้พอรู้แล้วก็ไม่อยากทำแล้วเข้าใจไหมแต่บังเอิญก็ไม่ใช่บังเอิญหรอกเพราะว่าเราก็คอนโทรลในเรื่องแฟกเตอร์ของไก่เนี่ยเราถึงได้รู้ว่าโอเคการเจริญน้ำหนักตัวไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าแล้วการป้องกันไม่ให้เกิดการป่วยไม่ได้แตกต่างกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันสำหรับ next moon ที่มันเหนือกว่าอันอื่นเนี่ยก็คือ lesion score ของไอเบอร์ซ่าเนี่ยมันน้อยกว่าคนอื่นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง immune complex วัคซีนกับเวกเตอร์นั้นคือเอายีน VP2 มาใส่ใช่ไหมครับ antibody ก็จะเป็น antibody ต่อ VP2 เท่านั้นแต่ว่าตัว Winterfield 2512ซึ่งเป็น immune complex อ่ะมันเป็นเชื้อเป็นอยู่ข้างในเนี่ยมันได้อิมมูนได้แอนติบอดีเนี่ยมากกว่า VP2 ได้ VP1 2 3 และ 4 แต่ไม่ได้ 5 เพราะ 5 เป็น non structural protein คราวนี้เข้าใจใช่ไหมว่าได้ VP2 ด้วยแล้วเราก็บอกตอนแรกว่าเราต้องซีเควนซ์ทั้ง VP1 และ VP2 แต่ว่าเวกเตอร์อิมมูนต่อ IBD เนี่ยส่วนใหญ่เป็น VP2 ไม่มี VP1คราวนี้เห็นข้อได้เปรียบหรือยังก็เขาก็อันนี้เขาก็ทำมานี่นะมันก็ชัดเจนอะไม่รู้ต้องไม่รู้มาก่อนนะครับขอยืนยันได้เลยว่าไม่รู้มาก่อนว่ากลุ่มไหนทำอะไรจะจบละไม่ค่อยอยากพูดเยอะเหนื่อยผมจะบอกให้นะ next moon หรืออะไรก็แล้วแต่วัคซีนมันดีทั้งนั้นแหละคือใครๆก็ว่าของตัวเองดีทั้งนั้นแหละขอโทษนะแล้วถ้าไก่ไม่ได้รับวัคซีนนะแปลว่าอะไรคือคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันฉีดวันแรกใช่ป่ะมันฉีดวันแรกที่โรงฟักเนี่ยแล้วมันฉีดไก่เป็นหมื่นเป็นแสนตัวแล้วมันฉีดพลาดได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยไม่มีฝีมือคือฝีติดมืออะแล้วไก่ไม่ได้รับวัคซีนนะวัคซีนดีๆแต่ไก่ไม่รับวัคซีนคือฉีดไม่ดีอะแล้วมันจะได้ภูมิไหมได้ protection ไหมต้องพิจารณาข้อนี้ข้อที่ 2ก็คือต้องล้างล้าวนะแล้วก็ uniformity ผมจะบอกให้สมัยก่อนที่จะอิมมูนคอมเพล็กซ์วัคซีนหรือเวกเตอร์วัคซีนที่สมัยก่อนนั่นคือละลายน้ำใช่ไหมถ้าเป็น IBD ลาย14 วัน16 วันเนี่ยคุณรู้ไหมอะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในการให้วัคซีนละลายน้ำไม่ว่าจะเป็น NDIV หรือว่าจะเป็นIBD สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในการให้วัคซีนโดยการละลายน้ำคือ non uniformity of birth เพราะว่าเราให้วัคซีนละลายน้ำเราต้องอดน้ำใช่ไหม
อดน้ำทุกตัวต้องหิวเวลาต้องเวลาน้ำที่ผสมวัคซีนมาอยู่ตรงหน้า ทุกตัวก็วิ่งกรูกันเข้าไป แต่ขอโทษนะตัวใหญ่อ่ะกินเสร็จแล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็กันแล้วก็บูลลี่ตัวเล็กไม่ให้เข้ามาเพราะ non uniformity ของ vaccination มันเกิดขึ้น คุณไม่คิดใช่ไหมว่า non uniformity of growth หรือ body weight ตั้งแต่วันแรก play important role ในการให้วัคซีนละลายน้ำคุณไม่คิดถึงเนี่ยคุณพลาดแล้วนะขอให้โชคดีจบแล้วสวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ทวีศักดิ์มากค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตสถานการณ์ป้องกันโรคกัมโบโรอย่างยั่งยืนในปัจจุบันค่ะ ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงเบรกกันค่ะ โดยเราจะมีเวลาให้ทุกท่าน10 นาทีนะคะ สามารถเอาขนมแล้วก็เครื่องดื่มเข้ามาทานข้างในได้ค่ะ ในระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ อย่าเพิ่งไปช้อปปิ้งข้างล่างเดี๋ยวช่วงเย็นค่ะเราจะมีการจับแจกรางวัลทางวอเชอร์นาฬิกากามินนะคะแล้วก็ AirPods 4 ด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะให้อยู่ร่วมสนุกกันก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ำหรับขนมเร่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีอาหารเย็นเป็นบุฟเฟ่ต์เย็นนี้อีกนะคะค่ะแล้วถ้าเกิดหากท่านใดมีคำถามนะคะ เรามี QR code นะคะอยู่ที่หน้าโต๊ะของทุกท่านนะคะรบกวนสแกนแล้วก็ส่งคำถามมาที่ซีว่าได้เลยค่ะค่ะแล้วก็กลับมากันอีกในหนึ่งหัวข้อสำคัญนะคะซึ่งยังเป็นปัญหาที่สร้างความเสียหายให้ทางฟาร์มอย่างมากค่ะนั่นก็คือโรค IB หรือโรคหลอดลมอักเสบติดต่อนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรคนสำคัญนะคะมาบรรยายในหัวข้อ Solutions of IB Control Start at the Hatchery โดย Professor Dr. Mattia Cecchinato จาก University of Padua Dr. Mattia the stage is yours Good afternoon, everyone, and thank you for this kind invitation. And during my talk, I will speak about one of my major research topics, so the infectious bronchitis. And I will try to share with you some experience in controlling this disease. But before to do this, I would like to try to answer to this question. So why it is important to control IBV? And how does choosing a comprehensive vaccination program help? And before, also, I will do an introduction about the ability of this disease to cause losses. And we know that it's a coronavirus, so it's able to evolve and rapidly spread. And also another important point to understand how to control this disease is that in one different area, you can have more than one lineage and different variants within the same lineage. And so, just taking this graph, you can see that IBV is the second important disease in the poultry sector that causes losses to this industry, and so continuing to be a major disease and welfare problem worldwide. We know that it's the primary pathogen, so it can cause respiratory disease, and with the new strain, also kidney lesion. And also in the long life birds, it can produce a reduction in the egg production. But many times we not think about the effect of IBV in the trachea. And you can see from this picture here, the lesion caused by a QX infection in the trachea. And so the cilia are completely destroyed. And you can see the control there. And we know that the cilia are one of the important defensive mechanisms of the respiratory tract. And of course, this lesion can open the door for the colonization of secondary pathogens. And again, you can see the colonization of some bacteria there. And of course, if we have IBV plus other pathogens, for example, Mycoplasma synoviae or coli, or the three pathogens together, what happens? If you have an increase in the lesion score, and one of the consequences is the increased contamination at the slaughterhouse. And it was estimated in this publication, $10 million of losses to a Brazilian poultry company. And this is due to the increase in the contamination, but also in the warfare performances. And also, if you have secondary pathogens, you increase the use of antimicrobials. And so it's money that you spend to control also the secondary pathogens. But if you control well IBV, you can increase your income. And I make an example here of an Italian poultry company that decided to change the vaccination program and to go with MAS plus 196 strain at the hatchery. And you can see that they have low food conversion rate, higher mean weight, and 2 points of mortality less. So it means that if you control well IBV, you can also increase your income. And so I speak of what happened to the chicken. But another important thing is to look at the virus and its properties. It's a coronavirus, so it's a single-strand RNA virus that is prone to or mutation or recombination, so it can change. And if these changes are located in the spike protein, of course, it plays an important role in terms of antigenicity and tropism.
And the new classification that is used worldwide is based on the full S1 gene sequencing, and they are recognized a genotype, G1, G2, G3, and so on. But inside each genotype, there are several lineages. And so we have G11, G12, and so on. And fortunately, this classification overlap quite well with the previous one. So when we speak about G11, it means mass, G113, 793B, G119, QX. But I want to stress this point that you can see from these differences of the different lineages and genogroup. Different genotypes have less than 70% of identity. It means that in the S1 you have more than 408 nucleotide changes. And different lineages have less than 87% of homology. So it means more than 200 nucleotide changes in the S1. And so if you make a comparison between MAS and 793B, we have roughly 21% of differences. If you go from MAS to a different genogroup, as you can see, you have 35% of differences. That if we make a comparison with SARS-CoV-2 and SARS-CoV-1 is much more different compared to the differences in the ABV. And this is just a picture that summarizes what is going on worldwide about the epidemiology of IBV. I don't want to go too much in detail, but you can see in red the QX that is widespread in several different continents, including Europe and including my country, where is the most important field virus. Also the VAR2, the G123 is an important virus, but then you have local different lineages that are important in some particular area. And for my point of view, the most important virus that we have to fight is the QX, but at the same time we have variant 2 in several continents and other local lineages. And so many of my examples will be focused on QX because it's present in Italy and is present also in your country. And so this is a study that we perform, and when QX start to appear in China, after it's spread in different continents, in Europe, in South Africa, and also in Thailand. But one important thing is that when a virus arrives in one area, I not say different country, but in one area, start to evolve independently. And you can see I put just two phylogenetic trees, one from Europe and one outside Europe. But the situation is very similar, because you can see here, the Italian strain are reported in green, are different from the Polish that are in blue, are different from the strain identified in Netherlands and from the German. But if we go outside Europe, you can see that your strain in Thailand are reported here, are different from the South Korean, the China, and the Iran one. And also, inside what country, there could be different subgroup of virus. I was 1 month ago, roughly, in Indonesia, and I found this publication where they clearly show that in Indonesia are present two subclusters of the same lineage. And so, of course, if we have differences in the S1, we have some phenotypic effect. And in this publication, they infect hens with different QX identified in different countries. And all QX were able to cause disease, but they have different affinity for the organs and different pathogenicity. But coming back to the previous publication in Indonesia, what the author said is, according to these findings, so the presence of different subpopulation, there is always a mutation probability for IBV to decrease their cross-protectivity gradually, even among the same genotype from the same country. And this is one important concept that you have to take in your mind, because I always use this picture to explain what I showed with the phylogenetic tree. We are speaking about the same lineage, but inside the same lineage there are differences, like these two pictures. They are similar, but they are not identical, okay? And so how we have to fight
against this virus that are able to evolve. And I want to share some experience from Europe, where thanks to the proper vaccination, the situation seems under control. And I identified 3 different factors, for my point of view, that help in controlling IBV. The first one is the dual vaccination at the hatchery. And in this paper, we look at the effect of the changes in the vaccination program in terms of QX population dynamics and the related outbreaks. And so we have 5 different phases. The first one that is reported here, they use mass at the hatchery plus 793B at 14 days of age. But due to the difficulty in applying the second vaccine, and they have sometimes a reversion to virulence, they stop to use the second vaccine and they go just only with mass. And then arrive on the market a new vaccine, the iBird, and they use mass plus iBird. But in this case, both vaccines administered at the hatchery. And then they take out after the trial the second vaccine, the mass, and now, and in that period, in the last period, they use mass plus iBird. And with the violet line, you can see the population dynamics of QX. And I want just to focus on these 3 last period. And you can see when they use mass plus iBird, the population dynamics go down. They stop to use the second vaccine, they go just with mass and go up again. They reuse the 2 vaccines at the hatchery and they go down at the same level of the 3rd period. And in the red line is reported the number of outbreaks related to QX virus. And you can see clearly, and in this case I just want to focus your attention in the last part. Then when the population dynamics go up, it is followed by an increased number of outbreaks. And then, of course, the population dynamics go down, and you have also the outbreaks that go down. And this is because we need to decrease the environmental pressure before to observe the real effect of the vaccination. And you can see also a delay. So we change the vaccination, and the effect is a bit delayed. And so we study this correlation, and it is found about 3 months later for IBV. And this is important because you have to wait 1 or 2 production cycles before to assess the effect of the changes in the vaccination program. Normally, you vaccinated, you want to observe immediately the results. Of course, you can observe a better results, but to really look at the effect of the vaccination, you need to be constant for at least 2 or 3 cycles. And it's about the same of Marco said for Gumboro. Maybe for Gumboro is a bit more, but is the same for the effect of the changes in the vaccination for IBV. And so this study in Italy confirmed the efficacy of the dual vaccination, so mass plus 793B, in this case the bird, against the challenge of QX. And this has a direct indirect impact on IBV epidemiology in terms of viral spread and clinical outbreaks. And so we make this study some years ago in Italy, but recently we wanted to compare the situation between Europe and Asia. So we used the same method, and it is recently published. And you can see again, in the blue part, it is reported here, the population dynamics of QX in Europe, that after the introduction of QX decrease, and in the red or pink part, you can see the Asia, that is quite constant. And we tried to make an explanation, and probably is because in Europe we constantly apply the 2 vaccines at the hatchery, and normally the combination most used is mass plus 793B, while in Asia there is sometimes an inconstant application of the 2 vaccines. Sometimes in the summer they stop to vaccinate with the second vaccine. Of course, I told you the goodness of the hatchery vaccination, because you can achieve a high coverage, but also with this vaccination you still need
to careful training and monitoring the vaccination crew and the process in order to obtain the optimal results from this vaccination. And I told you this because some years ago we published this paper where we observed that more number of visits or audit in the hatchery you did, higher quality of the vaccination you can reach. And the second important point is the decrease of excretion and environmental viral pressure thanks to the vaccination. Normally, we focus our attention on the first part. So we want to protect our birds against disease and mortality, and we not pay too much attention of the other 2 points. So the prevention of transmission and the decrease of viral excretion. And speaking about the viral excretion, I put here some results using MAS plus 196 against the 2 most important lineage around the world, so the QX and the variant 2, and you can see the reduction that you can achieve. So it's 10 to the 5, 4.8, 10 to the 4. It means 100,000 or 10,000 less virus shed for each bird. And you can imagine how many birds you have in one flock and how many virus you can decrease in the flock. And similar results can be achieved using this combination of vaccine and using as a challenge different strain that belong to the genogroup 1. I stress these things because later I will have some other results from different challenge. And again, 10 to the 3, 10 to the 5. And of course, this decrease of excretion has some implication because if you have high excretion, it means that you have high environmental pressure, while if with the vaccination you can reduce the viral excretion, you can also reduce the environmental pressure. It means that you have less chance to observe an outbreak in your flocks, but at the same time to spread the virus from one flock to another flock. And so it is crucial to keep implementing a complete vaccination program even when no problem are observed. And I explain what happened in Italy when they stop the vaccination and they go just with one vaccine. And in some country, again, I stress this point, they take out the vaccine or the second vaccine, they go maybe just only with MAS during the summer, and later they observe in autumn and winter some disease, and they say that is due to the environment, but it's not like this. Maybe you leave the virus to increase during the vaccination with only one vaccine. And speaking about the transmission, we have to introduce this parameter that is the R with 0, that probably we listen many times for SARS-CoV-2. That is the average number of birds that is infected by an infected bird. When it is more than 1, it means that the virus, the infection can go on. If it is below 1, the infection can be stopped. And the R with 0 for IBV is very high. In this case, you can see for M41 is roughly 20. It means that 1 chicks can infect other 20. That is quite higher also compared to other infection like Newcastle influenza. But if you vaccinated the birds, in this case with an H120 vaccine by a drop and challenge with the MAS, so with the homologous, you can reduce the R with 0 below 1. So it's 0.69. But quite interesting, I not go too much in detail. There was this publication that appeared in Avian Pathology, where they also observed the goodness of the heterologous protection against the transmission. So they used 2 vaccines different from the challenge, and the R with 0 go below 1. In this case, it was 0. So was the first time that was published a paper where they confirmed the goodness of heterologous protection. And so we have to select the vaccine or the vaccine to be used to your birds. But there are some factors that need to be considered. The first one is that usually there is more than 1 field strain circulating in the same geographic area. And I make the example of your country, so Thailand.
you can see the detection between 2008 and 2025. And all these lineage and different genogroup were found. And I would say that the two most important field virus are the QX, so the G119, and the G6 one that appear recently in your country. And if I understand well, the detection are located in this area. And so I want just to spend some word about the G6 lineage that was first identified in China and now is endemic in the southern part of China. Later was detected in Japan, South Korea, Vietnam, and Malaysia. And in Thailand was first identified in 2024. And now in 2025 is a bit increasing the presence of this genotype. And is also present in other continents, like in South America and in Africa. You can see Namibia and South Africa. And they perform some study looking at the pathogenicity of this strain and is able to cause respiratory problem. You can see the lesion in the trachea, but also at the microscopic level, also kidney lesion. And in long life birds, they can produce a drop in egg production, as you can see here. This genotype seems to have a higher affinity for the respiratory tract, and you can see in the trachea and lung the percentage of recovery, but it seems to have a lower mortality compared to other viruses. So, different lineage in one area, but I told you that the virus evolve, and so within the same lineage there are different variants with potentially different antigenicity. Remember what I told you about the QX lineages. And this is a quaternary structure of a virus, and just of the QX identified in China and in Thailand. And you can see the different color. It means that the virus are different in the S1, and these differences are also located in some important part of the S1. And so it seems that they have different antigenicity. And so, again, looking at the strains that are present in GenBank, I make this phylogenetic tree with the QX identified in Thailand and the vaccine that are reported below. And you can see that they are a bit far. So they form two different clusters. And I take the most recent virus present in GenBank, and I compare with two of the commercial vaccine available, and the percentage of homology is 93%. And so is roughly 6-7% of difference. But again, I make a comparison on the structure of the S1 between the vaccine and the field strain, and you can see again in red are reported the differences in the different sites of the S1. And maybe this could have a role in the antigenicity and of course in the protection. And so, I think I was quite clear in speaking about my idea of homologous protection, because can we still talk about homologous protection? Or we need a different strategy? And so, what vaccination program should be implemented in this complex epidemiological scenario? So the idea is to use two different vaccines, different in terms of genotype, and to administer both at the hatchery in order to achieve a broader protection. I mean, like this example. So in this case, you can protect the birds against different viruses that belong to different lineage. With this combination, but other combination could be important, but this combination must plus 793B, in particular the 196, and you can see from this phylogenetic tree where are the vaccine, are able to protect against all these viruses highlighted in red in the phylogenetic tree and are reported also here. So, all these strains belong to the genotype 1. But what happens if I challenge my birds with a completely different virus? I told you the difference about the different genogroup. In this case, is the G6. And I take these data that are not yet published
where they vaccinated with MAS plus 196 strain a day old, and they make a challenge at 21 days, and they look at the ciliostasi score in order to observe if the birds were protected, and they were protected, as you can see from this graph here. But also, they look at the decrease in viral excretion. And you can see, again, with this combination, you can reach a significant reduction in the excretion of the virus, both in trachea, you can see 10 to the 2, 10 to the 0.5, or in kidney, 10 to the 3, 10 to the 4. And another thing that sometimes they ask me, if I use multiple times the same vaccine and I have or a heterologous challenge or also a homologous challenge, I can increase the protection. And 2 doses of the same vaccine are not as effective as using 2 different vaccines. And sometimes they use also a third vaccine in the broiler life, 2 at the hatchery and the third one during the production cycle. But I think the third one is not needed for several combinations of vaccine. And also you have to think that if you apply the third vaccine, you have the immunity of the other 2 vaccines, that they stop the replication of the third one. And so, an example of what I said. This is a publication where you have different groups. The first group vaccinated only with QX, the second QX 1 day and QX 14 days, MAS plus QX, MAS plus 793B. And the challenge with the strain identified in Thailand. And I just take what the author said in the conclusion, so that the MAS plus 793B vaccination was the best option looking at histopathology of trachea, ciliostasi score, and IBV resolution. And this was quite old publication, but I found last year this publication where they used MAS plus 196 strain. And again, what they said in the conclusion is this combination showed significant protective efficacy against the local Thai. Another important point is that within the same lineage, also the vaccines are not the same. They have different doses, different level of attenuation, different antigenicity, and different efficacy. And also different behavior when applied in combination. And I just put here the differences between the MAS plus 793B, where the MAS seems to replicate at higher titer and for longer, compared to the MAS plus QX, where the MAS seems to replicate at higher titer compared to the QX. And so I speak about the goodness and the positive effect of vaccination, but also could have some side effect if the vaccination were not properly done, so if the coverage is very low, or if the choice of the vaccination are not the best one. And so the vaccination can play a role also in IBV evolution. And I want just to show this study where we look at the evolution of the QX field strain in 2 different periods. When this company applied the MAS plus 793B, and after when they used the homologous vaccine, MAS plus QX. And what we found is that in the period when they used the homologous vaccine, the virus seems to evolve at higher rate compared to the previous period. And of course, the virus tried to escape from the homologous vaccination. And also these changes were located in some important part of the S1. And the last part is the long persistence of vaccine strain and the competition with field virus. I told you that I found these are more than 400 farms that we check with the real time. And you can see that the 196 stay for longer, and is a good because if you use this combination vaccine, you can protect your birds till the end of the production cycle. But make me an hypothesis that this long persistence of the 196 strain could have a sort of competition between the vaccine and the field strain. And we statistically analyze from the data that we have in my lab, and what we found is that when we found the 196, we cannot detect any field virus. And so we want to go more deeper. And we make this trial in UK, where
each column corresponds to a farm and is the results of a real-time specific for the 196 strain. And you can see that in all the farm, we can detect the 196 till after 40 days, but we apply a different test to evaluate if a field virus was present, but we cannot detect any field virus in all the sample tested, so confirm the hypothesis that I told you. And so to conclude, IBV looks impossible to eradicate. We know that is a virus that evolves, but maintaining good biosecurity is another important point that I not have time to speak about. And the management, we know that is a respiratory disease, so also are important the ventilation and other management factor. And the good application of the vaccine keep the disease under control. Also, it's important to monitoring what is going on in the field and then to apply the appropriate test. And also to be able to discriminate between the field and the vaccine strain in order to evaluate properly the results. And finally, if a new strain gives a rise that is possible for a coronavirus, before to ask for homologous vaccine, I think it is really important to evaluate the efficacy of the existing vaccine applied properly. And just two take-home messages. The first one is that in the same area, there could be presence of different lineages and different variants. And so it is important to implement a vaccination program able to provide the broadest possible protection. And the second point, it is crucial to keep implementing a complete vaccination program, even when no problem are observed in the field. Remember what happened in Italy when they stopped to vaccinate? You have an increase in the environmental pressure, and of course, you have more possibility to create an endemic situation for IBV. And finally, of course, if you leave the virus to multiply, you give more chance to the virus to evolve. And thank you for your attention. Thank you very much for Professor Matthias for your insightful presentation. ขออนุญาตแปลสรุปนะครับในเรื่องของโรคหลอดลมอักเสบติดต่อหรือว่า IB นะครับภาพรวมนะครับจะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ของโรค IB นะครับแล้วก็แนวทางในการควบคุมป้องกันโรคนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับซึ่ง IB ก็ถือว่าเป็นโรคที่ยังมีความสำคัญในปัจจุบันนะครับพบได้บ่อยแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างมากนะครับผมครับก็ตัว IB นะครับก็จะเป็นโรคในระบบทางเดินหายใจนะครับซึ่งจะทำลายซีเลียในหลอดลมนะครับแล้วก็ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูให้ติดโรคอื่นๆแทรกซ้อนด้วยนะครับซึ่งจากงานวิจัยนะครับพบว่าเมื่อติดเชื้อ IB ร่วมกับโรคอื่นๆนะครับจะทำให้ความเสียหายจากโรคเนี่ยรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับครับนอกเหนือจากปัญหาสุขภาพแล้วนะครับผมยังส่งผลเสียต่อคุณภาพซากนะครับทำให้ไก่ตกราวเพิ่มขึ้นหรือ condemnation สูงขึ้นนะครับและ performance ของฟาร์มก็แย่ลงนะครับยกตัวอย่างนะครับฟาร์มที่มีปัญหา IB ในประเทศอิตาลีนะครับพบว่าหลังจากมีการปรับการใช้วัคซีนนะครับมาใช้วัคซีน IB สายพันธุ์แมสร่วมกับวัคซีน 793B สายพันธุ์ 1/96 นะครับมาแก้ปัญหาพบว่าประสิทธิภาพของฟาร์มก็ดีขึ้นนะครับโดยที่ไก่มีน้ำหนักตัวดีขึ้น FCR ลดลงและอัตราการตายต่ำลงเช่นเดียวกันนะครับครับผมก็โดย IB นะครับจัดอยู่ในกลุ่มโคโรนาไวรัสนะครับเป็น RNA สายเดี่ยวนะครับโดยตัวเชื้อเนี่ยมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ได้ง่ายคล้ายกับโควิดของคนนะครับโดยเมื่อไวรัสเพิ่มจำนวนนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดการกลายพันธุ์นะครับหรือที่เราเรียกว่า mutation นะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อไวรัส2ชนิดมาเจอกันนะครับก็มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนพันธุกรรมกันเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือที่เราเรียกว่า recombination นะครับโดย IB ก็จะมีทั้งหมด8 genotype นะครับแล้วก็30 lineage นะครับโดยเขาจะแยกจากการทำ S1 gene sequencing นะครับสำหรับภาพรวมของการระบาดของ IB นะครับผม IBQX ยังคงเป็นสายพันธุ์หลักนะครับที่พบได้บ่อยนะครับทั้งในยุโรปแอฟริการวมถึงเอเชียนะครับรองลงมาคือสายพันธุ์ variant 2นะครับซึ่ง variant 2เนี่ยพบในยุโรปแอฟริกาแล้วก็อเมริกาใต้นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีสายพันธุ์ local นะครับที่อาจจะพบเฉพาะในพื้นที่นะครับสำหรับในประเทศไทยเองนะครับ IBQX ก็ยังคงเป็นสายพันธุ์หลักที่เราพบอยู่นะครับแล้วก็พบว่าในปี 2024 เริ่มมีการพบ genotype 6 นะครับและในปัจจุบันในปี 2025 เนี่ยเราก็พบอุบัติการณ์ของ genotype 6 เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยจะเห็นว่า
เราสามารถพบ IB ได้หลากหลายสายพันธุ์นะครับตามธรรมชาติของไวรัสที่สามารถกลายพันธุ์ได้ง่ายไม่แตกต่างจากโควิดในคนนะครับแล้วก็ความสามารถในการกลายพันธุ์ที่สูงนี้นะครับทำให้เรามีโอกาสพบเชื้อ IB สายพันธุ์ใหม่ๆได้หรือมีโอกาสพบมากกว่า1สายพันธุ์ในพื้นที่เดียวกันนะครับทีนี้เรามาดูความรู้จักกับ IB Ttest กันนะครับว่ามีความสามารถในการก่อโรคแค่ไหนนะครับโดยตัวนี้ก็จะเป็น publication ของทางประเทศจีนนะครับมีการ challenge เชื้อ Ttest นะครับโดย Ttest เนี่ยจะเพิ่มจำนวนได้ดีในระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินหายใจเป็นหลักนะครับนอกจากนี้เชื้อยังสามารถเข้าไปอินเฟกที่ระบบสืบพันธุ์นะครับทำให้ผลผลิตไข่ลดลงได้นะครับส่วนผลการ challenge นะครับเพราะว่าตัวไวรัสตัวนี้ก็ทำให้ไก่ตายค่อนข้างน้อยนะครับหรือว่า low mortality นะครับสำหรับการแพร่กระจายแล้วก็วิวัฒนาการของ IB สายพันธุ์ QX นะครับ IB QX เริ่มพบครั้งแรกในจีนนะครับจากนั้นก็มีการแพร่กระจายไปเอเชียแอฟริการวมถึงประเทศไทยนะครับและเมื่อเราดู phylogenetic tree นะครับพบว่า IB QX ในแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกันในเรื่องของพันธุกรรมนะครับโดยไทย IB QX ก็มีความแตกต่างจาก QX ประเทศอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปสเปนอิตาลีนะครับหรือทางเอเชียจีนญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับนอกจากความแตกต่างของพันธุกรรมนี้นะครับก็ความสามารถในการก่อโรคของตัว IB QX ในแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันด้วยนะครับครับคำถามคือว่าเมื่อเราพบว่าไวรัสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงและมีการวิวัฒนาการเรื่อยๆนะครับเราจะรับมือกับโรคนี้ได้อย่างไรนะครับสำหรับแนวทางที่ดร. แมทเชียร์แนะนำนะครับก็คือมี3ข้อนะครับข้อที่1ก็คือมีการให้วัคซีน IB ที่แตกต่างกัน2ชนิดนะครับร่วมกันที่โรงฟักเพื่อการป้องกันโรคที่ดีขึ้นและคุณภาพในการให้วัคซีนที่ดีขึ้นด้วยนะครับ2คือเลือกใช้วัคซีนที่สามารถลดปริมาณไวรัสหรือว่าลดไวรัลเอ็กซ์ครีชันในสิ่งแวดล้อมได้นะครับ3คือเลือกใช้วัคซีนที่มีความสามารถในการอยู่ในตัวไก่ได้นานนะครับเพื่อที่จะสามารถต่อสู้กับเชื้อฟิวสเตรนได้ดีนะครับยกตัวอย่างเคสนะครับ IBQX ในยุโรปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้วัคซีนซีแวคไอเบิร์ดในการควบคุมนะครับเปเปอร์ตัวนี้ตีพิมพ์ในปี 2016 นะครับครับผมโดยปกติเรามักจะมีการปรับโปรแกรมวัคซีนเมื่อเรามีปัญหานะครับแล้วก็พบว่าเมื่อปัญหาของเราลดลงเนี่ยเรามักจะถอดวัคซีนออกนะครับจากเปเปอร์นี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลในปี 2012 ถึง 2016 นะครับซึ่งมีการปรับโปรแกรมวัคซีนไปมานะครับแล้วก็มีการวัดผลด้วยการดูปริมาณเชื้อ QX หรือว่าดูpopulation ของตัว QX นะครับจากเริ่มต้นนะครับเมื่อมีปัญหานี้เขาก็จะมีการใช้วัคซีน IB mass นะครับร่วมกับ iBird นะครับหลังจากนั้นเนี่ยปัญหาก็เริ่มลดลงนะครับเขาจะมีการถอดวัคซีนออกนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับหลังจากนั้นพอมีการใช้วัคซีน mass อย่างเดียวก็เกิดปัญหาโรคแล้วก็กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีการสลับโปรแกรมวัคซีนไปจนถึงปี 2016 นะครับจะเห็นว่าเมื่อมีการถอดวัคซีนและมีการสลับโปรแกรมไปมานะครับผมในช่วงที่มีการใช้วัคซีนแมสเพียงอย่างเดียวนะครับปริมาณไวรัสจะเพิ่มขึ้นมากนะครับหรือว่าตัว population เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็จะสัมพันธ์กับจำนวน outbreak ที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาเราไม่มีการถอดวัคซีนนะครับมีการใช้ตัว IB สายพันธุ์แมสร่วมกับ iBird นะครับจะเห็นว่า population ของเชื้อก็ลดลงและจำนวน case outbreak ก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับจากข้อมูลนี้นะครับสรุปได้ว่าการให้วัคซีนแมสร่วมกับ iBird นะครับที่โรงฟักสามารถควบคุมโรค IB ได้ดีกว่าการใช้ IB สายพันธุ์เดียวคือสายพันธุ์แมสนะครับและวัคซีนก็สามารถลดการแพร่กระจายของเชื้อรวมถึงควบคุมการเกิดเอาท์เบรกได้ดีนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ควรจะถอดวัคซีนนะครับถึงแม้ว่าปัญหาของโรคจะจบลงแล้วนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ปัญหาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่เรามีปัญหาและเราปรับเปลี่ยนโปรแกรมวัคซีนนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นผลที่ดีขึ้นในทันทีนะครับต้องใช้เวลา 1-2 รุ่นเลยนะครับหรือว่าใช้วัคซีนติดต่อกัน 1-2 ฟล็อกนะครับถึงจะเห็นความแตกต่างในการควบคุมโรคนะครับที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่าการให้วัคซีนที่โรงฟักนะครับจะมีคุณภาพการให้ที่ดีกว่าที่ฟาร์มนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมีการตรวจติดตามคุณภาพการให้วัคซีนที่โรงฟักอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับจากข้อมูลจะเห็นว่าคุณภาพการให้วัคซีนของที่โรงฟักดีขึ้นนะครับเมื่อเรามีการเข้าไปตรวจสอบการให้วัคซีนของที่โรงฟักนะครับสำหรับเป้าหมายในการควบคุมโรค IB นะครับนอกเหนือจาก protection และ prevention แล้วนะครับการเลือกวัคซีนที่สามารถลดปริมาณของเชื้อไวรัสนะครับหรือว่าลด viral excretion นะครับก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าธรรมชาติของไวรัส IB นะครับจะเพิ่มจำนวนได้เร็วแล้วก็มีการแพร่กระจายที่รวดเร็วนะครับโดยจะมีค่าการวัดแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะครับหรือที่เราเรียกว่า reproduction rate นะครับหรือว่าค่า R นะครับโดยที่ค่า R เนี่ยก็จะคือจำนวนไก่นะครับที่ไก่สามารถแพร่
แพร่สู่ไก่ตัวอื่นนะครับหลังจากติดเชื้อนะครับโดยถ้า R มากกว่า1หมายความว่าไก่สามารถแพร่เชื้อมากกว่า1ตัวเชื้อก็จะมีการแพร่ระบาดไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้า R น้อยกว่า1เนี่ยโรคก็จะค่อยๆสงบลงนะครับจากเปเปอร์นี้นะครับก็จะมีการ challenge นะครับเพื่อดู transmission rate ของตัว IB นะครับเพราะว่าไก่ที่ไม่รับวัคซีนจะมีค่า R อยู่ที่ 19.95 นะครับหมายความว่าไก่ที่ติดเชื้อ IB 1ตัวเนี่ยสามารถแพร่ไปได้สู่ไก่20ตัวนะครับในขณะเดียวกันนะครับไก่ที่ได้รับวัคซีนนะครับมีค่า R อยู่ที่ 0.69 นะครับก็คือ R น้อยกว่า1นะครับก็วัคซีนสามารถป้องกันโรคได้หยุดการแพร่กระจายได้เชื้อจะค่อยๆลดลงนะครับซึ่งค่า R ก็จะมีความสำคัญในการบ่งบอกการprotection โรคและการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับผมเมื่อไก่ติดเชื้อและมีการแพร่กระจายเชื้อสู่สิ่งแวดล้อมนะครับจะเห็นว่าในภาพทางซ้ายนะครับเมื่อปริมาณเชื้อเยอะเนี่ยเชื้อก็จะแพร่สู่จากฟาร์มสู่ฟาร์มจากเล้าสู่เล้านะครับในขณะเดียวกันถ้าเราใช้วัคซีนที่สามารถควบคุมโรคได้ดีนะครับก็จะเป็นเหมือนภาพทางด้านขวานะครับที่ปริมาณในสิ่งแวดล้อมปริมาณไวรัสในสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดลงนะครับก็สามารถควบคุมโรคได้นะครับคำถามคือในที่มีการระบาดของ IB มากกว่า1สายพันธุ์นะครับเราควรที่จะเลือกใช้วัคซีนอย่างไรนะครับเนื่องจากว่า QX ในแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของพันธุกรรมนะครับเช่น IBQX ในไทยก็มีความแตกต่างกันจากIBQX จากประเทศจีนนะครับอย่างในรูปนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าตัวไทย QX เองเนี่ยก็มีความแตกต่างกับวัคซีน QX นะครับจากข้อมูลที่เทียบกับ GenBank นะครับเพราะว่าตัวไทย QX มีความเหมือนกันของพันธุกรรม S1 ยีนเนี่ยถ้าเทียบกับวัคซีนเนี่ยอยู่ที่ 93% นะครับคำถามคือเรายังสามารถเลือกใช้วัคซีนแบบ homologous vaccination นะครับในการควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพได้หรือไม่นะครับโอเคครับก็อีกคอนเซปต์หนึ่งครับก็คือการเลือกใช้วัคซีนที่แตกต่างกันนะครับหรือว่า heterologous vaccination นะครับในการควบคุม IB นะครับโดยมีการใช้วัคซีนที่แตกต่างกัน2ชนิดนะครับคือใช้วัคซีนสายพันธุ์แมสร่วมกับกลุ่มวาเรียนนะครับหรือว่า CVAC iBird นะครับเพื่อวัตถุประสงค์ก็เพื่อการป้องกันโรคที่หลากหลายมากขึ้นนะครับโดยจากผล challenge นะครับพบว่าเมื่อใช้ CVAC iBird ร่วมกับแมสนะครับสามารถป้องกันโรค IB ที่หลากหลายนะครับครอบคลุมสายพันธุ์ที่มีการระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็น 793B MAS Q1 QX หรือว่า Variant 2นะครับครับแล้วก็เมื่อมีการใช้วัคซีน CVAC iBird สำคัญคือว่าสามารถลด RNA ไวรัสโหลดนะครับหรือว่าลดไวรัส accretion ได้อีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับตัว CVAC iBird ยังสามารถ protect IBQX สายพันธุ์ไทยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น publication ในปี 2024 นะครับผมก็คือมีการให้วัคซีน IB สายพันธุ์ MAS ร่วมกับ CVAC iBird นะครับพบว่าสามารถป้องกัน IBQX สายพันธุ์ไทยได้นะครับโดยลดความเสียหายต่อซีเลียลดปริมาณไวรัสในหลอดลมปอดและไตด้วยนะครับรวมถึงสามารถป้องกัน IB genotype 6นะครับที่เราเจอในประเทศไทยได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากประเทศจีนนะครับโดยมีการให้วัคซีนแมสร่วมกับวัคซีน CVAC iBird ที่ลงฟักนะครับสามารถป้องกัน IB genotype 6ที่คล้ายกับที่พบในไทยได้นะครับโดยสามารถลดปริมาณไวรัสในหลอดลมนะครับ100ถึง320เท่าและลดปริมาณเชื้อในไตได้ 1,000 ถึง 10,000 เท่านะครับครับสิ่งสำคัญนะครับในการควบคุมโรค IB อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราควรจะเลือกใช้วัคซีนที่สามารถคงอยู่ในตัวไก่ได้นานนะครับเนื่องจากว่าการที่วัคซีนคงอยู่ในตัวไก่ได้นานเนี่ยก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อจากฟิลสเตรนได้ดีขึ้นนะครับสไลด์นี้ก็จะเป็นข้อมูลจากประเทศอิตาลีนะครับที่มีการให้วัคซีน IB MAS ร่วมกับ CVAC iBird ในลูกไก่อายุ1 วันนะครับพบว่าเราสามารถพบสายพันธุ์วัคซีนในตัวไก่ได้จนสิ้นสุดการเลี้ยงนะครับซึ่งความสามารถที่วัคซีนสามารถอยู่ในตัวไก่ได้ดีนี้นะครับจะช่วยให้วัคซีนสามารถคอมเพทิทีฟกับเชื้อฟิลสเตรนได้ดีนะครับโดยสรุปนะครับในเนื้อหาในการควบคุมโรค IB นะครับผมเป็นการในการที่เราจะ eradicate เชื้อ IB หรือกำจัดเชื้อ IB ออกไปนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับสิ่งสำคัญคือเราสามารถmaintain ระบบ biosecurity ให้ดีนะครับจัดการการเลี้ยงที่ดีแล้วก็มีการให้วัคซีนที่เหมาะสมนะครับจะสามารถควบคุมโรค IB ได้ดีนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับควรมีโปรแกรมในการตรวจติดตาม monitoring อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อดูว่าในฟาร์มของเราเนี่ยเราพบฟิลสเตรนหรือพบวัคซีนสเตรนหรือไม่นะครับแล้วก็เมื่อมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นที่ฟาร์มนะครับเราควรที่จะตรวจติดตามประสิทธิภาพของวัคซีนที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับว่าสามารถป้องกันโรคได้ดีหรือเปล่านะครับสำหรับ take home message นะครับผมข้อแรกนะครับผมในบางครั้งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะพบ IB หลายสายพันธุ์หรือว่าหลาย lineage นะครับระบาดอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
และที่สำคัญคือถึงแม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยตัวไวรัสก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของพันธุกรรมนะครับดังนั้นแล้วนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกใช้วัคซีนที่สามารถป้องกันโรคได้หลากหลายนะครับเพื่อจะควบคุมแล้วก็ป้องกันโรค IB ได้ในระยะยาวนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะครับถึงแม้ว่าเมื่อเราไม่มีปัญหาโรค IB แล้วนะครับเราก็ไม่ควรที่จะถอดหรือเปลี่ยนโปรแกรมวัคซีนนะครับเนื่องจากว่าการเปลี่ยนโปรแกรมวัคซีนนะครับอาจจะทำให้ปริมาณเชื้อหรือว่า population dynamic สูงขึ้นนะครับทำให้ disease pressure สูงขึ้นในอนาคตก็มีโอกาสที่จะเกิด outbreak ที่ฟาร์มได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้ไวรัสเกิดการกลายพันธุ์เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ในฟาร์มได้เช่นเดียวกันครับขอบคุณครับค่ะขอบคุณพี่ป่วยมากนะคะค่ะแล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่หัวข้อสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะในหัวข้อ Take control of ND virus transmission with integrated solution from the hatchery for sustainable production โดยดร. Mustafa Seçkin Sandigli จาก Siwa Corporate Marketing Director We would like to welcome Dr. Seçkin. The floor is now yours. Hello everybody. Sawadee krab. Sabaydi my krab. Sabaydi. Pomchi Seçkin, Pom Happy Mark. Kapuma krab for being here. Thank you. Next time I will learn more Thai and then I will be speaking with pleasure. Thank you very much for your time. I know I am the last speaker. You might be a bit tired, but I know you will keep your attention with me because I have very important topic in front of us. As you can see, it is quite long, but it's very meaningful. So we will be taking the account of the keywords about the transmission, about the integrated solutions, as well as the sustainability, which are very key topics that we are always hearing nowadays in the field. Before I go to the details, let me show you this beautiful and very interesting, impressive slide. What you can see in that part is that we try to give you a projection of 40 years. So from 1993 till 2033. So what we see here is that you can see 14% increase in the global protein demand in front of us. The good news that the poultry and the eggs are the winning protein resources. So that's very important. That means we are very lucky that we are working in the right industry, right? All together here. We are part of these stakeholders. It is very positive, very important picture, but we also have a lot of challenges in front of us. The trade concerns, diseases, human scarcity, sustainabilities, animal welfare, many others we can talk. Land scarcity, resources allocation. So in that meeting, we are trying to really show you that we are together with you with our solutions together. That's why the key topic here is that taking control of transmission. It is not only about today, but also for the future. So how we are planning, what is your vision for the future? And one of the important diseases, obviously, is Newcastle disease. So it has been shown with different presentations today that IB together is ND. If you don't have IBD enough, that means you also have the risk of ND once again. With that topic, I designed my agenda with 5 key topics here. So instead of a routine presentation, I would like to engage your questions that you have been asking to us. So the first part will be around it, and then we will show our solutions together with this topic. I don't know if you know anybody who is 100 years old. In your family, in your familyhood, the friendship? Nobody? No one has? But at least we all know one person or one virus, which is Newcastle disease virus. We are talking about a disease next year turning 100 years old. The challenge in the poultry industry bothering all of us. And in front of this important disease, we are really proud being in front of you, and thanks for your trust. We have Vector Munandi here together with 18 years old, everywhere in the world,
more than 80 billion doses has been already vaccinated with your trust. I will give more information around it. Let's start our questions. So the first question comes, where is ND? Is ND only in Thailand, only in Asia? Obviously, the answer is no. Newcastle disease is a worldwide disease, everywhere in the world. If you look at the OIE website, there is not any single country so far has not reported Newcastle disease. That is the topic of everywhere, from west to east, from north to south. But there is a dramatic scenario in front of us. I don't want to bother you with the boring questions, but that is one of the questions we are asking ourselves. The diagnosis of this picture, if we are today only talking about Newcastle disease, you will give me the answer as it is only Newcastle disease. If we are talking about IB, you will find IB, MG, ILT, H9, E. coli. You can make the list even longer. But we have to remember one thing, that if you are talking about IB, ND is in the picture. If you are talking about ND, most probably the other pathogens are also in the picture. That's why that is one of our learnings, that whenever you are looking for a respiratory pathogens, we should be very careful and opening our perspectives to really check for the wide range of the pathogens. So this is what we are doing. We will be supporting you with our Thai team as well, with our innovative diagnostic tools, with multiplex PCR. So the answer of this question is respiratory disease complex. And in this picture, we were counting minimum 9 pathogens, and we are eager to share with you. More than that, thanks to my Asia regional SEVA team, so they have been working very closely together with you and also the other countries. And as you can see, IB, IBD, and ND are the most reported disease in front of us. And I believe you also agree with me and with us that it is also your reality. That's why we try to design today's agenda around IBD with our innovative solution NextImmune, with Professor Matthias' presentation around IB and also ND now. Then the question is, why do we still have ND in the field? Have you asked this question to yourself? Actually, I asked, and we were also asked. I gave very maybe general, but very important 3 reasons around it. Because terminology is sometimes misleading the main focus. The first is biosecurity. We listened with the first Professor Tawati, right? Without biosecurity, nothing is possible. But the second is, sometimes we put the assumption. When I talk about vaccine, we have the imagination that it is already immunization. And it is not true. Without a proper storage, without a proper logistic, without a proper vaccination, we will not be able to give the vaccine to the bird, and bird will not induce the immunity. So because of these 3 main lines, we have some problems, lack of the control. Specifically, if you talk about the ND, it is even different, because the breeders are also heavily vaccinated, most of the world, which is bringing a lot of high MDA to the countries. Second, quality of administration in the field with the live vaccines. And the third, that possible post-vaccination reactions. Because of these limitations, these complexities, a lot of animal health companies like SEVA, we have been working since 1926, as you can see. Till today, we are developing different technology of vaccines. And today, I am really proud, as SEVA Animal Health Marketing Director, that also our competitors recognized that the vector vaccines are the proven concepts today. There are a few examples why we really would like to put the hatchery as the center of vaccination. Again, you are doing your job carefully and 100% perfect at the office or in the field. But we are not always in the field. We are not always together with our laborers. We are delivering the vaccine vials to the farmers or the laborers, and then we are leaving, right? And then there are many things happens. So that's one of the examples worldwide that we are seeing everywhere. Another example. So with the management, we can really question
and we can understand why we are talking about ND in the field, right? And sometimes even, interestingly, as we really would like to induce the protection, we are adding a lot of vaccines or different vaccines at different ages. And basically, we are the one infecting the birds. Post-vaccination reactions. So that's very important as well to really talk about it. Another question, I believe you have this question in your mind. Seçkin, I have genotype 7 in my country. Do I need a specific vaccine with genotype 7 match or any other vaccine? The answer is no. You don't need a genotype 7 matching vaccine. Why? Let's go back to the disease, the virology. Newcastle disease virus has only one serotype. One serotype means that the genotypes differences are not impacting the protection that much. That's very important. In that slide, you can see different classifications, different topics, but the key topic here is really the one serotype. That's the first. The moment we developed vector immunity 18 years ago, I believe you will also agree with me that there was no genotype 7. So obviously, vector immunity is not the genotype 7 vaccine. But the question is it a drawback? Is it a problem or not? And as we are a very ambitious company, very science-oriented company, we did our homework for several aspects. It is just a summary here behind me. You can see specifically for genotype 7 cross-protection. There are different types of the birds, different ages, and it is already published and is available for you if you are interested. That's just the example. But we didn't stop at this stage. We also have one important example coming from the field a few years ago only. It looks like a very simple, very big map, but it was very painful for our customers in Malaysia. They have been our loyal customers with vector immunity for a long time. And then genotype 7 inactivated vaccine has been launched in their country, local vaccine. And obviously, they were right to try this vaccine. And then after some time, they started to have a lot of mortalities. Then they came to us, and then we also tried to put our surveillance and understanding. Our first question was about the H5, high pathogenic avian influenza, because we were not expecting that dramatic scenario from another disease. But you know what? The answer was genotype 7 Newcastle disease outbreak. Very impressive, very important learning for us, but also for our customers. And then you can see on the second half of the graph, they immediately came back to vector immunity program, and then we could solve the problem and cool down the fire. That is a field real experience, and also I believe you are also using our vaccine with the presence of genotype 7. Another interesting example. So maybe tomorrow in Thailand, we will talk about another genotype. How many of you heard about genotype 13? I didn't hear, neither. But one day, my Indian colleagues called me, Seçkin, now we understood that there's a new classification, there is genotype 13 in my country. We have just launched vector immunity, and we really would like to know if vector immunity gives protection. We immediately took the action, although we were confident, and we published this in Verona 2023 WVPA. It's also available for you. So vector immunity protects against different genotypes very well, and also reducing the shedding. Then, following question. I know you are not from the animal health industry, so you are really the experts in the production. And there might be sometimes misunderstanding or confusion in the concepts of the vaccines. So, vector immunity is a vector vaccine, and there are plenty of competitor vaccines in the market, right? Then the question, Seçkin, are all these vector vaccines are the same or not? Actually, it has been already answered by Professor Mathieu and Professor Davasi. The answer is no. So let's go to a journey, a bit very simple visualization. So here you see there are 3 different vaccines.
And in the vector vaccines, there are two important pillars. One of them is the vector strain, the carrier, or you can call it as an airplane, and also the donor strain, like the passengers, that they will take their seats. Even in that simple picture so far, you can see clear differences. There are different vectors, there are different donors, and difference has already started, right? And then we identify them, and we took the most immunogenic part, which is the fusion protein induced by the F gene. And happy to say that we have the consensus for that with different animal health companies. And then now pay attention. Those passengers go to different seats. And that's one of the reasons that they are not the same vaccines. There are two differences in terms of the numbers, if you pay attention. The second difference comes that one of the vaccine is inserting the gene between two another gene, and the last two is inserting the gene on top of the other gene. I know it was a bit confusing sentence, but the answer is they are different. And all of them are really impacting the performances. And as you can see, vector immunity is different. That is one of the explanations we can really say that vector immunity is much better than the other vector and the vaccines in the market. Now, I am sure you would like to know more how the differences and what are the differences. So I divided it to two chapters. In the first part, you will see vector immunity differences versus double insert vaccines and the IBD. And let's start. The clear three differentiations with vector immunity and Nexmune against the competitor ND-IBD vector vaccines. Better onset of immunity, lower shedding of ND, and as Marco mentioned, stopping the Gumboro cycle. One of the examples here. There are two colors. Orange is vector immunity, green is our competitor, and it is showing the protection. And this data has been published again in Thailand, here in this beautiful country, 2019. And it has been done in commercial broilers, and the challenge strain was genotype 7. As you can see, on the third week, vector immunity has already been perfectly in the picture, whereas competitor product is coming to the same level on the 6 weeks. 2 and 3 weeks are a very important gap in the poultry industry. You know better than me, right? Another one was about the shedding reduction. Now you have two different colors. The colors are representing different things. The blue is oronasal, and the orange is the cloacal swabs. On the right, you can see the control group, that if you are not vaccinated, they are shedding really high. On the left, you can see our competitor products. They are reducing, but just 10 times. Whereas vector immunity on the middle is really going down 1,000 times. That is a pure investment for your future to take control of transmission. And that's very remarkable. Another study recently we have done from Denmark, just a few weeks ago. It has been published as well. They wanted to check the layer vaccination program. And the aim is to understand what is the differences of the efficacy of the vaccines and if it is possible to simplify. I'm not going to go to details, but what you can see on the center of the slide, the vaccination programs. In the competitor group, it has been supported with many live vaccines. And on the vector immunity group, you can see only the inactivated vaccine on the week 17. And the results were remarkable because we had really induced very high seroconversion at week 5, whereas competitors came to the same level at week 14, despite of the live vaccines. That's why we can say that vector immunity is giving better protection and simplifying your vaccination program. Another result just recently came, one of our countries, against ND-LT vector vaccine. And it is again showing us that vector immunity starts seroconversion 2 weeks before than ND-LT vaccine against ND. And in that study, we were using FPLT vector vaccine of SEVA.
and it's perfectly working well in the broilers. If you are eager to learn, we will be happy to share with you. Another one is from another competitor, and it has been done with 13 million broilers. It's a quite big study, and we were very happy to show a clear differences between different performance parameters. Finally, we could end with 85 euros per 1,000 birds return of investment to our customer. Let's go to now in the same segment. So vector ND versus other vector ND products. The first is coming with the antibody response data. And I am very happy, I am very proud to show the data of your country by Professor Dr. Giroy. I think today he is not together with us, but we have been working also with him, so his valuable studies are very important. So in that study, he has used the same vaccination program, vector ND from each different 3 companies. It was commercial broilers. It was again the challenge with genotype 7, but as you can see on the top, vector ND is by far much better than our dear competitors. Earlier and stronger. So that's the serology data. Another one is coming from the newcomer vector ND vaccine to the market. So vector ND has been in the market 18 years. After 14 years, there are still animal health companies coming to the picture with the vaccine, with the same concept. And again, as you can see, with the positivity, vector ND shows even better results. So we will even make this study wider and better conclusion. What about the clinical protection? We also have one study in front of us showing the clear differences of vector ND versus our dear competitor products in the same segment. So as you can see on the 14th day, which is 2 weeks, remarkable protection rate, 85%. And on the 21 days, it's already 100%, whereas our competitors are still on 20 or 30%. As I explained, as I tried to explain that vector vaccines are different in terms of the bioconstruction, and these are the consequences. Another question. Seçkin, we are talking about the vaccines, we are talking about the protection, but we have a lot of headaches, many diseases, a lot of sustainability topics, and also human resource scarcities. That we know that Gen Z, I see many Gen Z in this room, which I am very happy. I am not part of you, unfortunately, but I have a lot of friends. So that generation is very smart, but very active as well. So whenever they see some challenge, they don't like and they go, which is okay. But it is creating risks for our poultry industry, for the livestock, right? Especially for training and biosecurity. The question here is that we are talking about 100 years of disease, and are we planning to talk about this disease another 100 years? To talk about that, Professor Mattia was already talking about the transmission study, and also Professor Tavasi as well. So we have conducted a study with Utrecht University, Netherlands, in 2020. It was an independent study. We just provide the vaccine. And they checked the transmission and the vaccine efficacy against on that topic. Very strategic. And you know what? It came right after the COVID. Please remember the situation we faced in the COVID time. We were all locked down at the houses until we had a good vaccine and vaccination, right? So we broke the cycle. We took the transmission control. In that study, I don't know if I have any statistician or any person interested in it. I am not going to bother you. But in that table, it is clearly showing some parameters. That if you are not vaccinated, the power of Newcastle disease virus is 3.20, which means from one individual, it goes to 3 other individuals. If you are vaccinated with vector ND, the result was less than 1, which is the ultimate aim and the value of the vaccine. That means if I am vaccinated and if I am exposed to virus, I will not go to even one individual.
to make this picture a bit better, here is the result. So that is the 3.20, which is unvaccinated group, and here with vector-mean ND group. So as you can see, it's not spread, but in the long term, you are really taking control of transmission. And I can say it is real added value, a very visionary approach for your integrated and for your companies, right? That's why I was inspired to make a new campaign with these domino effects and take control of transmission. That is the field evidence coming from Colombia. So in the Colombia, used to be ND endemic country. This is the result of one customer using vector-mean ND 5 consecutive years, even more. So it comes from 2016 till now. And if you pay attention in the field reality, ND titers are going down and down and down. So we are really cooling down the NT circulation in the field. And recently, Colombia declared ND-free country. Of course, not only because of the vaccine, as well as biosecurity and common associations. We recently launched vector-mean ND also in Indonesia. So the graph may look like a bit complex, but the bars are representing the number of the cases, and the line with the light yellow is representing the vector-mean ND sales. What you can see that in 2019 we launched the vaccine, and since 2019 till now, the outbreak numbers went down. And it also has been published by the Indonesian authorities as well. Once again, the credit doesn't go only to vector-mean ND, but there's a big contribution is, of course, no question mark. We talk about HR scarcity, right? We talk about the labor scarcity, controlling from the hatchery. So we have one study, very interesting. The group, there are two groups, vector-mean ND and transmune in ovo. Another group is vector-mean ND plus transmune plus inactivated vaccines sub-Q at the hatchery. What you can see in the orange colors is vector-mean ND transmune in ovo group without inactivated vaccine is showing much better results. And if you look all of the pictures, with much more less labor from the subcutaneous group, we were able to give and support a valuable contribution. Poultry vaccines is really the core of SEVA. So we determined the 6 key diseases, which are IBD, ND, IB, H9, H5, cocci, and salmonella, and we developed a lot of innovative vaccines around it. And as I mentioned before, vaccine is not enough. We need equipments and also the services, which is also in our part of it. I know you are not expert in animal health, but going back to your university times, that our professors were teaching us different vaccine types, right? So live vaccines, inactivated vaccines, immune complex vaccines. Whatever vaccine type we can see, I am very happy to say that SEVA has all the vaccine technologies in our portfolio. Because every vaccine type has advantages but also limitations. That's why in our vaccination program we need all these vaccines together. None of them are bad, but some of them they are not enough. And if you pay attention, we took very seriously for the Gumboro program, and specifically the immune complex technology, we developed our vaccines around Gumboro. It doesn't mean that we don't have vector vaccines for Gumboro. We do have vector vaccines against Gumboro as well. But considering the reality in Asia, in Thailand, with high IBD challenge and high ND challenge, it is very important for us that we are positioning immune complex vaccines for Gumboro and ND vaccine for vector ND in Thailand, in Asia. We have integrated solutions. We are talking about the vaccines, but I believe you also appreciate that we have fantastic equipments. In ovo, we have laser life for candling, as well as a beautiful services that we are always trying to be with you at the hatchery and also in the field.
Now, next chapter. How many of you, I don't know, exposed to the question of sustainability? But personally, in my visits to different countries, we are being asked a lot of questions about sustainability. It's a very wide topic. I don't want to go to details. We don't have time. I will be available if you are interested. But in 2024, based on these questions, we developed a SEVA poultry sustainability calculator to show that a better health management is really helping you to increase your sustainability. That's the conclusion. And as you know, there are three main pillars: environment, social, and economic for the sustainability. Now I will show you 3 slides, and if you are interested for your companies, you can reach to me or my SEVA colleagues in Thailand. That's available for the SEVA employees, and you can simulate your reality. First of all, for the environment. I took the same assumptions. So for 10,000 broilers, if you just increase or if you just gain 1% mortality, it is representing 1 ton of carbon dioxide emissions. That's the environmental impact. Or you plant 42 trees a year. Or almost 5,000 kilometers of driven impact. And I believe you can imagine if you make these numbers even higher, the impact will be even much more higher. And we are happy that with our vaccines, with our solutions, we are able to help you to control the mortalities. Another one is the social impact. The same simulation, 10,000 broilers, 1% mortality gain. And here in that calculator, as you can see, that is specific to Thailand details. So, as you can see here, we took the assumptions of Thailand, and normally, based on our information, the average consumption per year is 7.6 kilogram. Based on that, if you gain this 1% mortality, per week, 1,000 people can be extra fed. Super social impact. And I believe you are already doing it. It is just visualization in the calculator. The last one is the economical impact. The same simulation we have done, and almost 100 euros extra return of investment with these solutions. That's very important, right? So we are available to show you these sustainability calculators. My team members are here. I am also here. Please visit us. We can put your numbers, and then we will show you how we are really able to contribute. And this sustainability calculator is available more than 50 different languages, SEVA worldwide, to our teams and our partners like you. Vaccine is not enough. Without equipment, it doesn't mean anything. But without services, which makes SEVA as much more powerful, and I believe you appreciate this a lot. Look at these numbers, please. Today, we are in this room almost 100 people, together with SEVA. But around the world, we have almost 200 people, vaccination specialists, same number almost with veterinary service specialists. With our services coming from the Bureau Veritas, 35 countries recognized, and overall, 65% of the worldwide hatcheries has been already audited by Chick program presence. Not finished. 1,400 hatcheries has been visited. More than 90,000 hatcheries has been audited by SEVA. Thanks for your also giving us the availability. More than 1,700 operators in your hatcheries are trained. And more than 2,100 equipments are also serviced by our teams worldwide. Thanks for your trust, and we are really looking forward to continue our close relationship with you around this topic. I am ending my presentation slowly. You can ask a lot of questions. We are living in the digital age. That's why I just give 1 second, if you are interested, these 2 QR codes around the disease or around the contents that we have. But more than that, it will be available to you, don't worry. I am happy that you are taking the photos. I hope the links are working. It was working 1 hour ago. And the new booklet is available. It is not a product booklet. It is a disease booklet, Newcastle disease booklet.
And in that booklet, you can see a lot of information about the disease, a lot of information about epidemiology, but also with QR codes, a lot of scientific publications. Once again, please reach our SEVA colleagues, and I am sure they will also reach you to share this booklet. In that booklet, you can see as a summary as well, the Vector-MinND's return of investment in different scenarios in front of different vaccines as well. The conclusion that with Vector-MinND we became reference ND vaccine, the #1 vaccine in the world, awaits maternal delivery antibodies, induce all immune channels, which is very important for respiratory diseases, maximum protections against all genotype, as you could see, lifelong protections thanks to HVT concept, reducing the shedding, which is very important for your investment for your sustainable production, and of course, much better than inactivated and the other segments. Take-home messages are obviously that's very important for you, that vaccination goes to hatchery more and more, which we are very happy. Better disease control in broilers, inbreeders from the hatchery. Better homogeneity of broiler production is very important. Slaughterhouse are consecutively coming as well. And better management of HR scarcity and complexity. And at the end, better for sustainability of your industry. So that's why we are here. That's why I believe you also trust us and taking your time together with you. Thank you very much for this first chapter of my presentation. Kapım makrab. But I am not done yet. I have one exciting news, which came very recently, and I am lucky the one representing it to you. We are extremely proud. We also listened to you that there are a lot of problems around the IBH. And finally, just a few days ago, we could have the registration of TAI FDA registration of our vaccine, CEVAC IBH Multi-K. And it's going to be available very soon. Please stay tuned and stay with us always. Thank you very much for your attention. Kapım makrab. Thank you, Dr. Seshkin, for your presentation. ค่ะก็จะขอสรุปพาร์ทของดร. Seshkin นะคะค่ะก็จากข้อมูลของ Rabobank ที่ forecast จนถึงปี 2033 นะคะไก่และไข่ยังเป็นโปรตีนจากสัตว์ที่ยังมีความต้องการเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับโปรตีนจากสัตว์อื่นค่ะแต่อย่างไรในอุตสาหกรรมก็ยังคงมีความท้าทายในการผลิตค่ะหนึ่งในความท้าทายนั้นก็คือ Newcastle disease ค่ะค่ะก็หัวข้อที่ดร. Seshkin นำเสนอในวันนี้นะคะก็คือ 1. คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับโรคนิวคาสเซิลค่ะ 2. วัคซีนของซีวาค่ะหัวข้อที่ 3. ซีวา Integrated Industrial Solution ค่ะ 4. โปรแกรมคำนวณความยั่งยืนของซีวาค่ะและ Take Home Message ค่ะค่ะก็กว่า 18 ปีที่ผ่านมานะคะมีไก่เกือบ 80,000 ล้านตัวค่ะได้รับการป้องกันโรคนิวคาสเซิลจากวัคซีนเวกเตอร์มูน ND ทำให้มั่นใจได้ว่าซีว่าเราเป็นผู้นำในการป้องกันโรคนิวคาสเซิลค่ะเริ่มต้นที่คำถามแรกนะคะก็คือปัจจุบันสถานการณ์ของโรคนิวคาสเซิลเป็นอย่างไรค่ะปัจจุบันเราพบว่าปัญหาระบบทางเดินหายใจนะคะไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียวหรือโรคเดียวแต่เป็น respiratory disease complex ค่ะจากข้อมูลที่ทางซีว่าเอเชียได้มีการสำรวจโรคที่พบในไก่อย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะพบว่าในปี 2024 ค่ะโรคนิวคาสเซิลหรือ ND เป็นโรคที่สร้างความเสียหายมากและพบได้บ่อยโดยพบมากเป็นอันดับที่ 2 รองจากโรคหลอดลมอักเสบติดต่อหรือ IB ค่ะโรคนิวคาสเซิลเป็นโรคที่ก่อให้เกิดความเสียหายสูงค่ะก่อโรคในระบบทางเดินหายใจและระบบประสาทนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการผลิตด้วยค่ะคำถามต่อมาค่ะทำไมเรามีการทำวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วแต่เรายังคงพบปัญหาของโรคอยู่ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญในการควบคุมโรคค่ะอันดับที่1คือระบบการป้องกันโรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมการเข้าออกของคนระบบสุขศาสตร์ของคนเลี้ยงไก่หรือการฆ่าเชื้อและเตรียมโรงเรือนนะคะและสิ่งสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการให้วัคซีนค่ะการให้วัคซีนนิวคาสเซิลที่ฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการให้ด้วยการสเปรย์หรือการละลายน้ำนะคะมักพบข้อผิดพลาดในเรื่องคุณภาพการให้วัคซีนค่ะที่ทำให้ไก่อาจไม่ได้รับวัคซีนครบทุกตัวดังนั้นการเลือกใช้วัคซีนที่โรงฟักจึงมีความสำคัญเนื่องจากคุณภาพการให้วัคซีนดีกว่าการให้ที่ฟาร์มค่ะมั่นใจได้ว่าไก่จะได้รับวัคซีนทุกตัวอย่างสม่ำเสมอกันค่ะคำถามต่อมานะคะก็คือ ND สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยคือ ND genotype 7 ค่ะแล้วเรายังจำเป็นจะต้องให้วัคซีน genotype 7 ด้วยหรือไม่ค่ะก็จากคำตอบของดรเซชกินนะคะก็คือND มีเพียง1 serotype ค่ะดังนั้นการเลือกใช้วัคซีน genotype ไหนก็สามารถป้องกันโรคนิวคาสเซิลได้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งทางซีว่าค่ะได้มีการทดลอง challenge ND genotype ต่างๆในไก่ที่ได้รับวัคซีนเวกเตอร์มูล ND ค่ะพบว่าสามารถป้องกัน ND genotype ต่างๆรวมถึง genotype 7 ได้ถึง 100% ที่อายุ3 สัปดาห์ค่ะและข้อมูลในฟิลจากประเทศมาเลเซียนะคะเมื่อเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ใช้วัคซีนเวกเตอร์มูล ND กับวัคซีน ND genotype 7 ชนิดเชื้อตายค่ะพบว่ากลุ่มที่ใช้เวกเตอร์มูล ND มีอัตราการตายและคัดทิ้งน้อยกว่าอย่างชัดเจนค่ะนอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่ได้ publish ในการประชุม WVPA ปี 2023 ค่ะพบว่าวัคซีนเวกเตอร์มูล ND ก็สามารถป้องกัน ND genotype 13 ที่พบใหม่ในประเทศอินเดียได้ค่ะในปัจจุบันนะคะมีเวกเตอร์วัคซีนสำหรับป้องกันโรคนิวคาสเซิลในตลาดหลายชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ ND นะคะซึ่ง insert ยีนป้องกันโรคนิวคาสเซิลเพียงอย่างเดียวนะคะหรือว่าเวกเตอร์ที่ insert ยีนป้องกันโรค2ชนิดเช่นเวกเตอร์ ND IBD หรือเวกเตอร์ ND ILT ค่ะคำถามคือวัคซีนแต่ละชนิดหรือแต่ละยี่ห้อมีความแตกต่างกันหรือไม่ค่ะเวกเตอร์มูล ND นะคะแตกต่างจากเวกเตอร์วัคซีนชนิดอื่นใน3จุดดังนี้ค่ะ1คือเวกเตอร์มูล ND สามารถป้องกันโรคนิวคาสเซิลดีซีสได้อย่างรวดเร็วกว่าค่ะ2สามารถลดการแพร่กระจายเชื้อนิวคาสเซิลดีซีสได้ค่ะและเมื่อใช้ร่วมกับวัคซีน IBD Immune Complex นะคะ Transmune หรือ Nexmune นะคะก็จะสต็อปกัมโบโรไซเคิลได้ด้วยค่ะซึ่งทางซีว่านะคะได้มีการทดลองเปรียบเทียบวัคซีนแต่ละชนิดพบว่าวัคซีนเวกเตอร์ ND ค่ะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันป้องกันโรคนิวคาสเซิลได้ดีกว่าและเร็วกว่าวัคซีนที่ insert ยีน2ตัวเช่นเวกเตอร์ ND IBD หรือเวกเตอร์ ND ILT ค่ะจากภาพนี้นะคะจะแสดงว่าเวกเตอร์มูล ND ให้ protection ไวกว่าที่ 95% ตั้งแต่3 สัปดาห์และ 100% ที่4 สัปดาห์ค่ะและสามารถลดอัตราการแพร่กระจายเชื้อได้ 10 ถึง 1,000 เท่าเมื่อเทียบกับวัคซีนเวกเตอร์ IBD ND ค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีการศึกษาในไก่ไข่นะคะจากประเทศเดนมาร์กค่ะรายงานว่าเวกเตอร์มูล ND ให้ระดับ ND titer สูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเวกเตอร์ ND IBD อีกยี่ห้อหนึ่งค่ะแล้วก็นี่เป็นการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างเวกเตอร์มูล ND กับเวกเตอร์ ND ILT ค่ะกลุ่มที่ใช้เวกเตอร์มูล ND ค่ะตรวจพบแอนติบอดีต่อ ND ได้ไวกว่ากลุ่มที่ใช้เวกเตอร์ ND ILT ถึง2 สัปดาห์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการให้ผ่านทางการฉีดไข่หรือการให้ใต้ผิวหนังในลูกไก่วันแรกค่ะและเมื่อคำนึงถึงประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะในฟาร์มที่มีปัญหาโรคนิวคาสเซิลเมื่อให้เวกเตอร์มูล ND สามารถลดอัตราการตายและลด FCR ค่ะทำให้ประสิทธิภาพการเลี้ยงดีขึ้นทำให้ได้กำไรมากขึ้น85 ยูโรต่อไก่ 1,000 ตัวหรือประมาณ 3,200 บาทต่อไก่ 1,000 ตัวค่ะส่วนภาพนี้เป็นการทดลองเปรียบเทียบเวกเตอร์มูล ND กับวัคซีนเวกเตอร์ ND อื่นค่ะพบว่าเวกเตอร์มูล ND สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าค่ะได้เร็วกว่าและระดับไตเตอร์สูงกว่าเมื่อเทียบกับเวกเตอร์ ND อีก2 ยี่ห้อค่ะและสามารถพบวัคซีนเทคในมามได้เร็วกว่าเช่นเดียวกันค่ะภาพนี้เป็นการศึกษาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะเมื่อเปรียบเทียบวัคซีนเวกเตอร์ ND ยี่ห้ออื่นค่ะกับเวกเตอร์มูล ND พบว่าเวกเตอร์มูล ND ถูกตรวจพบที่ม้ามได้เร็วกว่าโดยพบเวกเตอร์มูล ND 100% ตั้งแต่อายุ 15 วันค่ะนอกจากนี้นะคะเวกเตอร์มูล ND ยังให้การป้องกันอาการทางคลินิกได้รวดเร็วกว่าค่ะได้รวดเร็วกว่าวัคซีนเวกเตอร์ ND อื่นๆนะคะโดยที่เวกเตอร์มูล ND สามารถป้องกันอาการทางคลินิกได้ 85% ตั้งแต่อายุ 14 วันและ 100% ที่อายุ 21 วันค่ะอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญนะก็คือเราจะสามารถป้องกันโรคนิวคาสเซิลอย่างยั่งยืนได้อย่างไรค่ะ
ปัจจัยในการควบคุมโรคคือเราต้องเลือกใช้วัคซีนที่สามารถควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อได้ดีค่ะโดยข้อมูลจากงานวิจัยในปี 2020 ค่ะพบว่าไก่ที่ติดเชื้อ ND ค่ะจะมีค่า R หรือ transmission rate ที่ 3.2 ค่ะหมายความว่าไก่ที่ติดเชื้อจะแพร่โรคสู่ไก่ตัวอื่นได้ 3.2 ตัวค่ะโรคจะมีการแพร่กระจายจากโรงเรือนสู่โรงเรือนจากฟาร์มสู่ฟาร์มค่ะแต่กลุ่มที่ได้รับวัคซีนเวกเตอร์มูล ND ค่ะมีค่า R หรือ transmission rate เพียง 0.82 หมายความว่าไก่1ตัวจะแพร่เชื้อสู่ไก่ตัวอื่นได้ 0.82 ตัวนั่นแสดงว่าโรคจะค่อยๆแพร่กระจายลดลงและสามารถควบคุมการแพร่กระจายสู่โรงเรือนอื่นและสู่ฟาร์มอื่นได้ค่ะตัวอย่างจากการใช้จริงในฟาร์มที่ประเทศโคลัมเบียค่ะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 5 ปีค่ะพบว่าภาพรวมไตเตอร์ ND ในไก่ค่อยๆลดลงค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนใช้วัคซีนในปี 2017 และลดลงอย่างต่อเนื่องในปี 2021 ค่ะหมายความว่าวัคซีนสามารถควบคุมการแพร่กระจายของโรคได้ดีค่ะตัวอย่างจากประเทศอินโดนีเซียปี 2018 ค่ะพบอุบัติการณ์ปัญหาโรค ND มากถึง 150 เคสค่ะแต่หลังจากเริ่มใช้วัคซีนเวกเตอร์มูล ND ในปี 2019 ค่ะอุบัติการณ์ของ ND ลดลงเพียง 50 เคสในปี 2023 ค่ะและในอนาคตนะคะปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานอาจเป็นเรื่องสำคัญค่ะจึงทำให้เทคโนโลยีการฉีดไข่มีแนวโน้มที่จะมีความจำเป็นเพิ่มมากขึ้นค่ะวัคซีนเวกเตอร์มูล ND สามารถให้โดยการฉีดวัคซีนเข้าไข่ฟักได้ค่ะจากการทดลองในประเทศไทยในปี 2021 ค่ะพบว่าการให้วัคซีนเวกเตอร์มูล ND ในไข่ฟักทดแทนการฉีดวัคซีนใต้ผิวหนังในลูกไก่อายุ 1 วันสามารถลดอัตราการตาย 7 วันแรกเพิ่มน้ำหนักตัวลด FCR ทำให้ได้ผลกำไรมากขึ้น 646 บาทต่อไก่ 1,000 ตัวค่ะเนื่องจากว่าไก่สามารถไปถึงฟาร์มได้เร็วขึ้นกินน้ำกินอาหารได้เร็วขึ้นและลดความเครียดจากการฉีดวัคซีนได้ด้วยค่ะเนื่องจากการป้องกันโรคนะคะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นชนิดของเชื้อที่พบระยะเวลาและพื้นที่ค่ะดังนั้นโปรแกรมวัคซีนจึงไม่มีสูตรสำเร็จนะคะซีว่าจึงมีวัคซีนที่หลากหลายเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ค่ะยกตัวอย่างจากสถานการณ์การระบาดของโรค ND และ IBD ในไทยนะคะซีว่าจึงได้เสนอโซลูชันค่ะเป็นวัคซีนเวกเตอร์มูล ND ร่วมกับอิมมูนคอมเพล็กซ์ค่ะไม่เพียงแต่วัคซีนนะคะแต่ซีว่ายังมีซีว่า Integrated Industrial Solution ค่ะเช่น Automation เครื่องย้ายไข่ค่ะที่สามารถคัดแยกไข่ลมและไข่เน่าได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือ Laser Life ค่ะนอกจากนี้ยังมีเครื่องฉีดวัคซีนในไข่ฟัก Egg Inject ค่ะและเรายังมีบริการการติดตามคุณภาพการฉีดวัคซีนการเก็บรักษาการผสมวัคซีนการ Maintenance เครื่องมือต่างๆนะคะด้วยทีมงานวิศวกรและชิกโปรแกรมค่ะและเรายังมีบริการในเรื่องของการติดตามสุขภาพโดยทีมงานวิชาการนะคะที่เราเรียกว่า GPS หรือ Global Protection Service ค่ะหัวข้อสุดท้ายนะคะเกี่ยวกับความยั่งยืนในอุตสาหกรรมของเราค่ะซีว่ามีโปรแกรมสำหรับคำนวณประโยชน์ที่จะได้รับจากการลดการสูญเสียประสิทธิภาพการผลิตทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อทางผู้แทนของซีว่าหรือว่าสามารถสอบถามดร. เซสกินหลังจากนี้ได้ค่ะสำหรับ Take Home Message นะคะจากการพัฒนาอย่างรวดเร็วของนวัตกรรมของวัคซีนและ Automation ค่ะทำให้เกิดการป้องกันโรคอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่โรงฟักจนถึงโรงเชือดและลดความซับซ้อนในการทำงานทั้งในแง่ของระบบความปลอดภัยทางชีวภาพและการขาดแคลนแรงงานค่ะเพื่อความยั่งยืนของอุตสาหกรรมค่ะทุกท่านสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเวกเตอร์มูล ND และโรคนิวคาสเซิลได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะทางซีว่าค่ะมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ทราบว่าวัคซีน IBH Multi K ค่ะซึ่งก็คือวัคซีน IBH ชนิดเชื้อตายที่ประกอบไปด้วย Serotype 4 8B และ 11 ค่ะซึ่งสามารถ cross protection ไปยัง Serotype 2 ได้รับการขึ้นทะเบียนจากทางอย.แล้วนะคะแล้วก็โปรดักต์นี้จะ available ในปี 2026 ค่ะถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางผู้แทนได้ค่ะแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็น Q&A ค่ะขอบคุณค่ะว้าวอะไรว้าวนะคะ เรากำลังจะมีวัคซีน IBH ค่ะพี่ยุ้ยว้าว ซึ่งถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อผู้แทนซีว่าได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวโปรดักต์ตัวนี้นะคะจะมีโปรดักต์ในปีหน้านะคะค่ะ
แล้วก็เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะหรือว่าช่วง Q&A ก็ในระหว่างนี้สามารถสแกน QR code ส่งคำถามมาได้เรื่อยๆเราจะถามในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงการถามตอบ15 นาทีค่ะก็จะขอตอบสั้นๆกระชับนะคะได้ใจความค่ะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถไปถามในช่วงดินเนอร์นะคะเพราะว่าสปีกเกอร์ของเรานะคะยังอยู่ครบทุกท่านค่ะค่ะ so please welcome all of our speakers on the stage ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะไม่ใช่ทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญสปีกเกอร์นะคะขึ้นสู่เวทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะคะ Okay, we will start for the first question for Professor ทวีศักดิ์ค่ะสำหรับอาจารย์ทวีศักดิ์นะคะคำถามก็คือปัจจุบันค่ะโรค IBD มี subclinical นะคะหรือว่าไม่แสดงอาการค่ะอาจารย์มีวิธีแนะนำในการสังเกตอาการวินิจฉัยและจัดการอย่างไรบ้างคะต้องแปลภาษาอังกฤษให้เขาฟังหน่อยนะ The question is the one question arises from the customer is are there any subclinical IBD or in Thailand or not and how to diagnose subclinical IBD The answer is yes มันมี IBD ที่ไม่แสดงอาการแล้วก็เนื่องจากว่ามันมีอาการที่เป็นรวมๆกันหมายความว่าไก่ที่เป็น IBD เนี่ยมันแสดงอาการไม่ชัดแล้วก็ตัวเบอร์ซ่าก็ไม่ได้บวมเป็นวุ้นหรือว่ามีเลือดออกแต่เราจะสังเกตว่าจะติดเชื้อแบคทีเรียมากกว่าปกติแล้วก็ไก่จะไม่โต The answer is there is a subclinical IBD in Thailand but unfortunately in one chicken they have many diseases in it and to confirm the IBD it should use the laboratory to differentiate between the field virus and the vaccine virus. And finally, to see that the growth retardation in the affected birds can be seen with the secondary bacterial infection. It's rather difficult to see the classical IBD at the moment. Any question? Are you going to ask me about the IBH? The SIVA purpose? ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับ IBH ก็สามารถยกมือสอบถามกันได้นะคะ ยังไม่ให้ถามดีไหม ถามได้ค่ะงั้นขออนุญาตไปที่คำถามถัดไปเลยนะคะ The next question is for Professor Mattia and the question is nowadays there are ขอเป็นภาษาไทยก่อนละกันนะคะ I will speak in Thai first and then I will translate in English ค่ะสำหรับในประเทศไทยปัจจุบันค่ะมีการระบาดของIB สายพันธุ์ QX Lite นะคะแล้วก็มี Genotype 6 นะคะหรือว่า Genotype 6 ค่ะก็คืออยากจะสอบถามว่าเขามีrecommend หรือคำแนะนำในการเลือกใช้โปรแกรมอย่างไรนะคะ For Dr. Mattia, the question is nowadays there are QX Lite strain and Genotype 6 of IB in Thailand and which vaccination program that you recommend? Okay. So about the QX, I showed you the protection with MAS plus 793B. Of course, there are the possibility also to use MAS plus QX, but I told you the problem related to the evolution of the QX. The only trial that is performed against the G6 is with MAS plus 793B. In particular, I showed you the 196 strain, and so what I suggest to have a broader protection is probably to use this kind of vaccine in order to be able to fight against both the genotype and the lineage that are present in your field. ค่ะก็
สำหรับวัคซีนที่แนะนำนะคะที่จะให้การปกป้องอย่างครอบคลุมก็คือตัว MAS บวก 793B ค่ะอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่ใช่ MAS บวก QX ก็จากที่เขาได้นำเสนอไปนะคะว่า MAS บวก 793B ให้ความครอบคลุมของการป้องกันได้ดีกว่ารวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับตัวของ Genotype 6 นะคะก็มีแต่การศึกษาที่มาจากวัคซีนของ MAS บวก 793B ค่ะในความเห็นส่วนตัว is my own opinion is we still think that is a protector type concept. It's much better to prevent the clinical sign of IB infection. So protector type concept is still popular in our country. Yeah, because I not say for the time, but of course also it's almost impossible to do many trial with the homologous one to see if it's really still protecting, because the virus I showed that for sure is evolving everywhere. And so speaking about the homologous protection is really very difficult because we don't really know if they are still protecting. And we need to consider that all the commercial vaccines are not done with the Thai strain. Yeah. Most of them are done with European strains. So it's not really a local QX. Yeah, and for what we did, because it's not yet published, the structure of the S1 between the Thai strain and the vaccine are different, also in some important points. So it seems that, of course, the protection efficacy is lower. Also from the data that I show, when they use QX plus QX and they challenge with the Thai, they not obtain a full protection. So is another important point to be considered. I have another opinion is that even though we use a protector type concept and we use the vaccine from anywhere else that can prevent whole like a broad spectrum for the IB. One thing that I really concerned that because when we start use the IB vaccine from the different of genotype, and that mean in the field we also have the vaccine strain also, so that like a national agenda or active surveillance must be done to detect that the vaccine strain that we have used or the new one is the variant already or another one is the emerging from the field that we don't know. So, and it seems to me that we cannot stop working even for a while because we have to perform active surveillance to see which genotype can be presented nowadays and in the future. It's something interesting that you are saying. Important to mention that for iBird, specifically for iBird, that's 196, we can differentiate what's 793B field, what's 793B vaccine, because it's a 196 strain. So we can do this differentiation between field and vaccine, and we can say, okay, is it something that is escaping, or is the vaccine really protecting? Okay, so it's possible to do it. It's going to be an important tool for the monitoring point of view. But we have to keep in our mind that it can be reassortment of the gene between the vaccine for many strain of the vaccine and also from the local strain or the wild type. Because this is IB is a virus, it's very I would say that it's a tricky and they want to survive in this longer than us. Meanwhile, the Newcastle in 100, almost 100 years, essentially, I would say that the IB walk the same ways of the ND. Yeah, I'm just going to extra comment because I think it's important for the audience. We are performing in several different places, and of course it's available for Thailand as well, what we call multi-panel PCR. We do a multiplex with several different diseases for the respiratory disease. And the correlation between the respiratory virus is amazing. And in almost 100% of the case, IB is involved. So it opens the door, as Matthias said, opens the door for Newcastle, then opens the door for influenza, it opens the door for something else, and we don't control IB. What we see, if you don't control IB, you don't control the rest. มีคำถามไหม คำถาม
ก็เดี๋ยวขอเนี่ยสรุปให้ฟังดีกว่าค่ะ ก็สำหรับอันนี้นะคะจะแนะนำว่าการทำวัคซีนเนี่ยมันจะมี2คอนเซปต์ homologous กับ heterogeneous นะคะก็คือตัว homologous เนี่ยมันจะต้องการวัคซีนกับตัว strain field strain ที่ค่อนข้างจะต้องตรงกัน ซึ่งมันทำได้ยากเนื่องจากว่าfield strain ในแต่ละพื้นที่จะไทยไต้หวันมาเลเซียทุกที่มีความแตกต่างกันนะคะสำหรับ QA ไกลนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำในคอนเซปต์ของ broad protection มากกว่าค่ะในการใช้ mass บวก 793B รวมถึงในการใช้ 793B อย่างเช่น iBird เนี่ยค่ะมันจะสามารถทำให้เราแยก field strain แล้วก็ vaccine strain ออกจากกันได้อันนี้สำคัญมากสำหรับการมอนิเตอร์ค่ะค่ะคำถามถัดไปนะคะเดี๋ยวขอเป็นภาษาไทยก่อนนะคะคำถามก็คือทำไมซีว่าถึงยังไม่นำวัคซีน HVT ND IBD มาทำตลาดในเมืองไทยนะคะ For the next question is for Dr. Seshkin. Why SIVA haven't brought the HVT ND IBD vaccine to Thailand? Wow, good question. That's the question also we ask ourselves. So obviously, as you could see from my slides, that we have very strong know-how around vector technology. But it's very important for us to take the topics very seriously. It has been clearly mentioned by Professor Tavazi and after Marco as well. IBD is the base. The immunity is the base. For SEVA, what we believe is to tackle Gumboro control is coming with the best concept of immune complex. That's the first. It doesn't mean, once again, that we don't have vector IBD programs or vaccines in our portfolio. We have vector-immune IBD, so HVT IBD. We have Ultifant ND IBD, HVT IBD ND product as well. But what we believe, for the field reality of Thailand and Asia, we have to choose the efficacy more than the convenience. So Nexmune is giving the ultimate control against Gumboro, which is providing the stop to Gumboro cycle. And vector-immune ND alone, monovalent ND insert, is the reference ND vaccine and helping you to take control of transmission. That's why it's not in our strategy today to really bring ND IBD vector vaccine. Once again, we have this know-how and we develop a lot of vaccines. But for the reality of ND and IBD, that is the best concept we can propose you, and I believe you appreciate it. Yeah. ค่ะก็สำหรับคำถามว่าเรามีเวกเตอร์ ND IBD ไหมทางเรามีโน้ตฮาวทางเรามีการคิดวัคซีนตัวนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่าเราเล็งเห็นว่าสิ่งที่สำคัญกว่าความสะดวกในการทำวัคซีนก็คือประสิทธิภาพสะดวกอย่างเดียวไม่พอต้องมีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเรามากับคอนเซปต์ของการใช้อิมมูนคอมเพล็กซ์อย่างทรานสมูลและเวกเตอร์มูล ND เพื่อที่จะควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ ND มากกว่าค่ะสำหรับ Perfect Pair คู่นี้นะคะค่ะและคำถามถัดไปนะคะเรายังมีเวลาอีกประมาณ3นาทีนะคะเป็นคำถามอาจารย์ทวีศักดิ์ค่ะ The question is for Professor ทวีศักดิ์อยากรบกวนถามอาจารย์เกี่ยวกับการอัปเดตสถานการณ์โรค IBH และความเห็นต่อการป้องกันโรคของอาจารย์ค่ะ They want to know about the IBS situation in Thailand, and this has been evidence for a longer period of time, more than 10 years. IBS, inclusion body hepatitis, is very important in Thailand. And I would say that is, in Thailand we still have cases, some cases, but when we compare to the past, the prevalence or the case of the IBS it decreased and decreased because we have autogenous vaccine to apply in the breeder flock to maintain the maternal antibody transfer to the one-day-old chick and also protect the low hatchability caused by the embryonic death because maternal are free from the antibody. So we have autogenous vaccine. I would say from my heart that if the SIVA can discount the price that we can compete with us, I will buy the first.
It's just kidding because for autogenous we have serotype 211 that cause immunity to each other, and the other one is serotype 8 A and B is different from the lineage or group. So right now we have the combination of serotype 11 and 8. Because we have to cover all the problem can happen in the breeder and in the offsprings. But in overall, the problem of IBS is decreased and controllable. Yeah. ไม่ต้องแปลเนอะแปลไหมต้องแปลไหม You want to translate ก็คือมันน้อยลงและซีโรไทป์ที่เด่นดังก็คือ8และมีทั้ง A และ B ถ้าเทียบกับอดีตเนี่ยตอนนี้มันน้อยลงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความยากก็คืออย่างนี้ครับเพราะว่าเราวัคซีนในบรีเดอร์ใช่ไหมแล้วมันก็ทานเฟอร์ลงมาแต่ว่าในพื้นที่มันมีเชื้อเต็มไปหมดเลยเพราะเชื้อมันยากเพราะฉะนั้นพอมาทานอลแอนตี้มันหมดไอ้นี่ก็เข้าพอเข้าปุ๊บเนี่ยการตายมันน้อยลงมันก็เลยเห็นเป็นไม่ค่อยชัดแต่มันมีผล The problem is when we start using the autogenous vaccine the key vaccine in the breeder in order to transfer the maternal antibody to their offspring to the chick but unfortunately is in the area is contaminated with IBS virus so whenever the maternal antibody decline so the chick can be infected horizontally from the area, and that means the mortality is very low, but directly impact on the growth or the poor feathering or whatever. This is also can impact on the carcass condemnation as well. So to use our autogenous vaccine or even the key vaccine in the breeder flock to maintain the maternal antibody in especially for the broiler breeder, we have to do another activity is biosecurity, especially for the killing the virus in the field successfully. Otherwise, the virus is still circulate, and whenever maternal antibody decline, they can infect horizontally by oral fecal routes. Even though the clinical sign is not obvious, the chick show retarded growth, poor feathering. ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะจริงๆก็ยังมีอีกหลายคำถามเลยค่ะที่ยังไม่ได้ถามเหนื่อยแล้วค่ะแต่เนื่องด้วยเวลาของเราก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะคะถ้าเกิดท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมค่ะก็อาจจะรบกวนมาถามโปรเฟสเซอร์หรือว่าถามทางซีว่าหรือว่าถามทางอาจารย์อีกครั้งหนึ่งในช่วงดินเนอร์นะคะใช่ค่ะก็ยังอยู่ด้วยกันเนาะจนถึงตลอดช่วงอาหารเย็นแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวจะ May I invite all of our speaker to take a picture together Okay we would like to invite our country manager Mr. Tam come on the stage and give some souvenirs to our speakers please welcome เดี๋ยวขอเชิญคุณตามนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับสปีกเกอร์ของเราในวันนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยกันนะคะ May I have a picture with each one by one? First, Dr. Marco. Thank you for coming.เชิญอาจารย์ทวีศักดิ์ร่วมรับของรางวัลและถ่ายรูปค่ะ
Tier. Thank you for joining us. Dr. Seshkin, please take a picture. Now we may invite all of you to take a picture together. Also, Dr. Tirwan, may I have you with all speakers? May I invite all of our esteemed speakers to come up in front of our participants so we can take a picture together for this very educated seminar.ขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เก่งหน้านิดนึงค่ะ ถ้ารบกวนด้านหลังลุกขึ้นนะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะ ขอมีส่วนร่วมด้วย ขอทุกท่านอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ จะได้เห็นกันทุกคน ขอรบกวนทุกท่านไปยืนอยู่ตรงกลางนะคะ ขอซีมือขวาค่ะ ขอตัวซีมือขวานะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานสัมมนาของเรา แต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เรามีอะไรกันต่อคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานของซีว่าในวันนี้ค่ะ แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่างานในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และในระหว่างช่วงที่รอรับประทานอาหารค่ะ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันที่ห้องนี้นะคะ เรามีกิจกรรมข้างหน้าห้องค่ะ นั่นก็คือเรามีบูธถ่ายรูป AI ค่ะ วันนี้ทุกท่านนะคะ จะได้ใส่ชุด Formula 1 ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ เรายังมีเกมนะคะ ก็คือเป็นเกมแข่งรถอยู่ทางด้านหน้า เช่นกันมี2 จอนะคะสำหรับให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันเพื่อรับของรางวัลค่ะ ค่ะแล้วก็
สำคัญนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนค่ะ เย็นนี้เรายังมีงานให้ร่วมสนุกกันนะคะ มีวงดนตรีแล้วก็มีจับแจกรางวัล Lucky Draw ค่ะจะว่าเป็น Garmin Venue 3 Airport 4 หรือว่า Voucher มูลค่า1,000 บาทกว่า 10 รางวัล ยังรอการระบายอยู่นะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าคิดถึงอัตราส่วนนี่ประมาณ1:5ได้เลยนะคะ ถูกต้องค่ะ